nei ua amatalia le tautua al si ufonga na tai fo le nei aso o ma to wasia I fo I o to maunta malawa I te nane fo I o ainga te tasi tuli manu ese o lo maua mai ai le leo le si ufonga o le tai fo ia alo maia o le a tato whengai fo I ma le porkalame o le saafi le fai oai lalo le au nanga le si ufonga le tai fo mo le nei fai tu la Ste mi mo mua ia ona whanau tele leo se whawhei loa ia wā le whaingata ma le māualunga o le paia o lo tātou tunu ai alo maia o tō o na masani nei le tātou porkalame o le saafi le fai o so I fuaina se sua ia tainane foi fianga le whatonu le lo tai le soa whafoia le tātou porkalame le nei aso e ala I computers ma masini wha engineer ia le sunga I le alo le malitoa tu le epa sua whaafte sua ia le neo le a tātou whenga iai mo lo tō pa ia au teimi a matalava o le nei au unanga a matalava I le vi inga o le atua e toi foi ia te ia au wa ua maulunga pea luna le lei ma le tuli loina pea o lo tō soifua ma lo mātou wola I lona alofa tūnoa le nei ua mafua ai o na o tātou pale mai whaasounga sa whenga iai le nei aso ia o mai a tātou tāpua I le tua na tātou whai me whasolo ai lea I fuafuanga o le nei porkalame tātou tāpua I atu I le tua I sona vi inga pe o nga lue ina mai le tai ao se o mai le ni vai nga o le aso. Fata si ai ma
Fesaua inga uma sa whenga iai ma I tātou I le nei mai aso atoa o tawau ina whai ui. Tele a to ngā ma lui tawina o le soifuanga lui tawina ai o tātou ola ma manatu. Ai o onga lava le tusipa ia. E le mawhai ona whale tonu lona tāua mo I tātou. Mai lava le kenese sa ia pa ia le tusi muli o le tusipa ia I le whenga inga fau le tusi a whaalinga. E oa tele I tamau a inga o le atua. E mawhai ona o tātou sa ili fofo. E mawhai ona tātou sa ili fisoaswani iai. Pe a whengai tātou ma mea umalava o le nei o langa. O teimi e puapuanga ti ai. Ma teimi fo e taunga maali ai mea tātou te whaia I lo tātou wola. Ai, o le tusi lava salamo e tolu sifuru ma le fitu. Fa upe tolu e o le valu. Pe o le tāo whainga o nā whai upu atua. O le tātou whaalatoa tua, ma le tātou whaalongo lango o le tātou tua. Trust in the Lord. O aunga nā le tusi whai tau haso le UCC le nei aso. E le se mea whaingatā I le tangata ua maasani ai. Ona momoli atu matu ina atu uma I le atua vaenga o lona soifua ma lona ola. Tainane lava o lo solo le lei ma solo maalie ma tau I taunu unga le lei fuafuanga uma o lona soifua ma lona ola. Ai a susua ma sua malie I le tangata lona mafuta I le atua. E le ia se vai ponoa o lona ola e whape ai o le a malolo lau wheiloa I a te oe le atua e le nei aso. Se whai fo isi nau koma. E se I o mapute isi ane fo ia u le nei aso. Le ia ni la ngona mani manatu whape na. A masani le tātou wola ma le tātou soifua tātou te mafuta I lo tātou atua. Pe ona e fia e te mafuta I la wo. Pe ona e le mana o e iaise aso e vā ai se lua wheilo inga ma se talanuanga ma le pele I lo lutu. Whapena fo I la ngona ma le manatu o le tangata ua nofo mau ai I lona mafuta I le atua I le aso ma le aso. Awa ua tali tonu le lei. E le ai lama se vai panoa o le soifuanga. E le a ufatasi ma le atua. E le ai se puapuanga o le soifuanga nei. E whaafua loa pea. E au noa ma le file mu e maua muli muli. Ina ua tu ina atu ato toa I le atua. Mafteanga o le soifuanga. Wala wala to atu ngā o le soifuanga ma le ola. E panu umai ai tātou. E ali mai le taimi ma le taimi o le aso ma le aso o le soifua ma le tātou ola. O mafteanga ma to atu ngā e tosoa ina ai tātou I lalo. E tau au ina mate ai le la mepa o lo tātou whatutua. E au ai na awane ngalo ia I tātou. Mafuta, matali tonua iai. O le atua lava. Le taunu unga e so longa le iai mea uma. Awa olona le finangalo. Finangalo le atua ina ia awa ne I o tātou whanua noa, ma awa ne I o tātou se mālaia e na te le whaia ai I tātou. O lona lava finangalo. Na ia whaia I tātou le ato toa ma le whaamaoni e tātou te whōlinga tua I a te ia. Ma le laua lunga o lona whinangalo. Ina ia o tātou sauwhanga ma mafuta atu I a te ia. I le ola atali, le ola le whaavavau. Le ola le tausini uma, iai kirisiano uma.
whaatuatua ma whaamoemoe i le atua. O ia lava e solonga le lei ai mea uma o lo tātou ola. Tātou whio ai ai le whai unga o le nei vai aso i mea uma lava tātou te anga i ai. Ma lo tātou mautinoa, o lo tātou pipi i lava i lo tātou atua. E pipi i mai ei fo i le atua i ai tātou. Ale me moni lava. E leise taimi e le pipi i mai e le atua i ai tātou. E leise taimi ua tuu whauina ai tātou e le atua e au noa malona nganga pa ia. Lana fisosoani mai. Ai au na o tātou lava, e tātou te fia e whai wā i le atua. Melea, i o tātou lotu tele. Tō ngā mapua ngā o le ola nei, o le atua lava. Tātou te sulu whai ai. E le whatau waa fo i ona i a tali mai i o tātou blangona, ma mea tātou te ole atua i a te ia. I mea e tonu umai i lona whinangalo, e mō i tātou lana whanau. Tātou i whamati tālu i le atua. Loto te tele lava i mātou le atua e. Pe a e whatasi mai. A o le whatasi mai o lau a fio. O le me moni lava e te le tu una i mātou. E no ua vea lo mātou lolo atu ma le mātou usiusita i ala i le mātou whaalongo. I atua ese mātua vale o le mātou wola lava. Ia i mātou. Le mafu angale na e pei e pala ai ai mātou e toi fo i atu i lau a fio. Ma o mātou whapeane o lau a fio, o le atua fua, o le atua e pau, o le atua e mamalu. E le matai tai atu i ai o mātou ele lea ma o mātou leanga. Pita e moni lava e pau lau a fio o no lo mamalu sili ase. A lo lava whinangalo. Ina ia o fōwhatai atu i mātou i lalo le paolo o lo alofa tu noa ia i mātou tangata o lau whanau. E lei titi ai lo mātou a nganga whawhatai le tua. Wai ui ai nanga māse sei le tangata nei whai. Aua e whaali tino mai a Keriso Yesu le li i mar whaolo. Ina ua e sa ili mai a i mātou o tangata leilo loa i le ola nei. La mātou whawhatai tu tasi lea le li e. A wāwa e leo tino tangata e ala mai lo walo. Ina ia awane i whano i mātou. Whatuatua masala mō i mātou i lau fio. Ma o mātou muli tai au tū la whono e meise o onga al Keriso Yesu. Ona e alofa ina mai lea o lo mātou. Le alofa lea mātou tena nau lea li ia ina ia moni lo mātou whatino ina. Ina ia moni ia i mātou na o mātou tau ave ina. O wana i o mātou ngangana ai e pe o se tau roto o māsani ai mātou. Pe mātou te whatino na o e pele i o mātou langona ma manatu o ainga o wō. Mai ai mātou te māsani. Au se lava e te ofo i nātu i aisina i puvai le li e. Se tangata e le amana i aina e nisi soifua. Whalau tele ai le alofa o lau fio. Le me moni lava o le sapati pito sili leo na taua i lau fio. Ina ua o mātou whatino le alofa i te whinanga roi. Mātou tui nātu i lau fio. O mātou wola i le whai unga o le nei vai aso. Pule mai oe. Whatonu wholau mai lau fio i o mātou wala. I o mātou o atuai i le whai unga o whi au o le nei aso. Ai ala walunga pe ia i mātou lo mātou manatu. O mea uma ua o mātou whai. Ina ia vi ia ai lau fio. O la mātou te tālo le li e. Le au aunanga ale si uwhanga o le tai au whau. Whai alava mo lo mātou loa mai e ta pena o mātou manatu le li e. Ina ia o ngā mo oe.
ina ia o mātou tautuaina lau whanau o tangata o lo watunu. So se vai panoa o le lalolangi nei o lo au mau sa ili maloi. Ia o ngā la mātou tautua le li. Ina ia vi ia i lau fio e ala i mea uma mātou te whai. Mafuta mai oi lo mātou vai vai. Fa au penga ina i mātou ia mea lo whaolangona ma manatu. Ai mai o lo file mū le li. Toa mali ai mea uma i o mātou lotu. Ina ia i o la mātou au nang ni. Mawai mātou ma lau whanau o lo whaafonga fonga ma whita mai mua mai lo mātou nganga e tasi. E vi ia lau fio i mātou mafutanga o lo whaia nei. Wha mangalo i mātou i mea o se ai. Ia lo wha lea tua. Ma ia e whaafawina i mātou. Ma lo mātou whatua tua ina ia whalau teleina. Ina ia o ngā mō lau fio. Wha mawhanawhana oi i e u whanau noa. Ma ia wha maise lau fio ma lo nganga alofa. I o lātou mafutianga e mawe ai o na matafi whanau noanga ma le soifua. Ua whaavau o na e pele i o lātou loto a mia e le malanga le mliumreut. Ia iei le wha maise ngā lau fio. I o la mātou te talo lea, ma le olenga wala atu ia Jesu Keriso le li ma whao. Ia vi ia i pēr lau fio le tamaa, e se i o i le whaamabau. Whaamabau. Amen. Pena whaia sau tatalo i le tae au nei i le suafa o Keriso na e vala au mai fo ia pui pui mai e ua mana le tatalo e liliu ai po ia pe a mafatia le loto ia tatalo ai ina ua oia oe le ita na e tatalo ai na e fai se fa'alelenga ma le salua fai masenga ia mangalo ai e ua mana le tatalo e liliu ai po ia pe a mafatia le loto ia tatalo ai ina ua o mala na e tatalo ai ina ua tingaloanga na fai e a sautaulanga i le tae au nei e ua mana le tatalo Ole, pale mai i le manuia, i le whenga iai, ma tiute ma whaiva e pe ona. Alo whaiva iai le pa ia o lo tātou o tunu o i le le iaso. Ia, o lea la ua tau le lei, le whaasounga e pe ona iai,
i tofi ua valauina ai o le atua e ngalue ina. Me se fo o au nanga ese sa whenga iai, ia, a vele vi inga i le atua, e pe o no lea ua mae o no tātou vivi iai, ia ma whanau nau atu pea o tātou langona ma manatu, ina ia ia talia, ma whaafafonga ina mai sa tātou whainga lotu a o se vi inga moia. A o le nei aso ia a mataia sa mātou tala, e le pa ia o tama whaasau o le langi, tama sā o le tala le lei, whioi ma au na tutofia le tua, i e kale sia ese o lo lau ngai nai, le whinangalo le tua, ma le lofa o lo tātou o li o Jesu Keriso, ia mātou te whaafeiloa ia toi le nganga whaalualu. Le tu aingo sa le vi, i whaitaulanga e fia i lo tātou atunu. O whata whaitaulanga ma pule la ese o lo o tau ngalue i nai, le soi fua whale nganga o lo tātou atunu, o lau tō upu fola, ia te nane fhoi o tālo sanga, ia mātou te wha malo, ma wha whailoa ia lo ia atuai, ma wha whataia, lo tō tofi lea, ia ua manuia ai sa moa, ma ona tangata nuu, ia ina ua o tau, ave le wha polo, ma le wha sangia, te nane fhoi o se wha olo ma au le tua, ina ia lo fangia sa moa malona soifua whalenganga, mātou te whawheiloa ia toi le ngang whaaloalo, ta alofa lava. E whapea whoi ona o mātou whapai atu i le ngang whaaloalo, e pa io te pa au maainga, le ngata i lea o le au fue loloa, ma le au fue tā o lo tātou atinu, ia te uto whare polu to tofi o le tātou atinu, e te nane o whare tua matausi. Sa awa ma ta maitai o le malosi o lo tātou atinu, se ia o lava i le whanawiti. Ia, o pa ia lava ia, awa tama ma ainga ma tama. Ia, e whaingta whae le usonga ia tu mua ma pule. O i tu au ma la taua ainga le tai, ma le va o whono ti, talofa lava. Whaauau sa mātou whaawheloa i le nganga whaalualo. Ia, e pa ia i le whalenga fulu, e te nane whae o le moto sa laia. Ma le nofo a maupu. Ia, o le pa ia lamba lea awa, o e sua ma le vai whanua. O whafo mai tūlangi, o sa ole masale au moha. Le mau o lunga ai o le lau niu na sae lua, dalofa lapa. Ma lor soi fua manuia. Fiola au nā mutasi, te nane oi o liu whatui, au wao to o maupu ia te oi na manua tele. Ia, ole mo tu sāma, tō te whatalofa, tuai talofa lava. So i fua manuia, langi ma, ia i au tū tofi, e te nane foi, o le apoina o tātou tū, ma tātou anga, ia, i au tū tofi whalenga nuu, ma tō te whawheiloa i tuai le nganga whaaloalu. Whainga malo, na lua, a walo tātua tunu i Samoa, mātou te whawheiloa i atuai i le ngang whaaloalo i le whiole, whionga i le ulua i tamai tai pāle mia o lo tātua tunu, lau whionga i le sao na whapito, le sao papa, lau whionga whia me, ma tā awha, ia i te nane whai, o le sui pāle mia, whionga le whonga whitalai, ia, le mau lungai o le ainga kapeneta ma le pale mene o lo tātou tunu. E ui lava, i na whaamatu ia pēr le wholaunga lo tātou tunu. I le nei taimi o na o le malosi ai o le whale tonu o le tonga fitinga o le ngase o whai o malo o lo tātou tunu o na o le polo kiki leanga o lo filongia ai e le tā ia whina ngalo fhoi o nisi o lo tau mawhai pēa ia e whau wha malosi le pule ma le sā wai lo tātou tunu e petai ane
ia ua maalo lava le ofe manino i ulungalu ia sa ma whaingatā ia o se tae ao o mua e le valo sui foi ia e pita iani o le vainga lava le nā i se tae ao mua o le vai aso a anga fua nei ia o le ato e fo ia i ti ute nā ma whaiva uma o na filifili ai o tau e le tua ma tau te wha whailo ia tuaila i le anganga wha aloalo talofa lava ia le wane i le motu sai tā o tātou uso le whainga malo ia Amerika Samoa tutuila manua wha whailo ia tuaila anganga wha aloalo i le fio lau fionga i le Kovansili ia le lutena Kovana e te nane whae pa ia i le pālemene le whangawhitalai mo le sui ia le māua lungai o mao te lua ia te nane whae o le pa ia tele o le whainga malo mātou te whaafeilo ia tuaila ngā whaaloalo talofa lava malo le soifua manuia malo le folau lele ua tawau ina tea itua ia a polima e tusai o whaiva foi ia awa le a whaalongo ia lo tatu pa au le langi moro na lofa silsile ese ia e foi mali ai lo to fianga ai ma fe au nga luenga tiu te ma whaiva ia malo soifua malo le tau batai malo nga lulue malo le pali fe au ma tofi e pe ona o tau ngā lue ina whawhelo ia tuaila ngā whaaloalo si whango le tae whau o ma paanga ale nei au nanga o lo mafuta mai e whawhelo i lo tau pa ia ma lo tau malu o e o mawhai o nao mātou maua e la mātou vaai lungo le Facebook Live ia te nane whai o nisi o lo o whawhonga ma whita mai mua mai i le YouTube ia whatalofa whawhelo ia tuai lo tau whatasi mai i whaltua ia soli lale malana tāpua inga whaiwhaipea i le aso ma le aso ia whawhelo ia tuai la ngang whaaloalo tāru whalava le tamaitai ia Siri Valley tuatanga loa tālofa lava ma lor soifua manuia whawhelo i whai il whatasi mai o sio tua whine le o Helen na lo ulu ngā ono all the way from Tacoma, Washington tālofa lava dia ma lor soifua manuia ia alo lo fatele atu le unanga si fonga tae fo mo lua male no falo lima le ma mea ne mia lima talo falava ma lo so fu manuia ma futa mai mele pone Australia fa ftai ua ma futa mai fo il tama ia ime file mua no ai talo falava ia all the way from fanga alu American Samoa ia mo ina le Green Bay pango malo whaftai ime whatalo whatu fo il whatus mai o tami fiso a lun o lo mafuta mai me le pone Australia ia malana whaaringa ua uma lana malu o le tae ao o la ua 20 minute te elsful tasi ai la tau mata fo o na tau fua po fesi whare ainga ia o le a whai e le tau mawhitanga o le auli ia ma se lunch kuku alama a tami ia whaftai tele lama Rocky whale ali tālofa ma lo se fua manuia i lau sunga whaftai tele lama le whaatasi mai o a mai le tau i sini Australia Rocky i ena manatu ia pia u koe lockdown fo eu tau i New South Wales a brother ia se mai i se tala o le vaenga e whapewhai ona whawhai loa ia tu i le whaatasi mai o Maya J. Low talo whanapa malo so i fua manuia Maya Tusi Brown ia i o o te talo pia mo i tātou uma Tusi le ngata o le tātou a community i nei California ia o le whanau o le atua i le lalolangi a toa e au fiai ma le tātou atunu i Samoa whaftai tele lama Tusi whawhelo e tu le ngang whaaloalo le whaatasi mai o te pai vai lingilingi tā vita soa tongi solo le leite le au le ia langa le pe e whaamamafa mai a waweli ia o te leilola po le alfa leonga o le whaamamafa ti koma li liuti ia e whaaftaita po
tapo i le tasi mai. Fa pe voi on fa fe lo ia tu fa tasi mai o o tātua tino i tapa au foi le fo fa tasi mai tapa au la tau le fionga ia pe i tau ili ia ua malei fo mai foi fa nunga le lei ia le nai tūlangi e pe o no tātou mafuta ai ia moni le lei ia o le alofa o le atua ia o lana mea alofa lava le fo ai fua mai mo i tātou ia atono o ti munga ma le ua o wha manuianga ua pa o ilo tau pitono upei ia amu ia o tau o le tau a California sea timu se tau mi o le tau mawhanawhana ia ai whaftai le atua o nai pa u le ua ia te o tau whawhai loa e atu i whatas mai o malo hakai whape fo ia lofa ia ma laa la fonga Maria Fatima le vale ta lofa lava whawhai loa e atu ia Sean Whaangu ta lofa lava ta koma Washington lo ma futa mai ai tau langi o petai a Philly Vau ma lo so i fua manuia ia whaftai luto whatasi mai ia o le avatu fo se peselea ia mo lautou whaafonga e vai ai foi feo e o le tātou whelo inga a mata i le nei aso se met whafo Baby, lomani! Hey, hey! Ho! Open
fianga lava e wale whaafeilo ia o loutou pa ia ma loutou mamalu. E te nane fo e moli a tuea lo whaanga o le nei au unanga i le nei aso. O le nganga whaarole whaatalo whaatua ia la fonga. Ia e te nane fo e o le whaatasi mai o le tumaita ia fia tau mau. O le watu lai mai tātou taimi o te 10 minuti o na tāne o le tūlai fitu. Whaaftai fia pe o lewa e māua tonu mai a, wa i le leila o whaafonga, i siu whafonga o lo pese mai e lau whai pese a. A e mā taula i ai i leo o le au whai pese tele le nā, le kolisi whai a onga, i lalo le taita inga le alo lātou pule ta mai ta isa i le nā vai taimi o ti resa ma le toa. Ia mala lātou wha luma. Ia po le li fo te mi ono mea ma le anga maria o ioelu. Ia e tolu a leo na e mai la fai pistele. Ai e la ma le leo fa sala na e sa wai. O le leo le tamarua. Na e pi fa afa mai ai. O isi taimi pi tau a mai e ioelu. Ia e arua rua, ia ono le fo taimi ai o la nanga ruenga le fo ino le taimi. Ia e malo fia. Whaaftai o le nai te māua le mai ia fo i winga o whaafia fianga alo tātua tunu. Ia, o tūlanga e pe o nei ai le nei vai tau fo i o le tau mawhanawhana. Ia, o pewa whanga solo ina atu ia whaau unga onga. O le watu ua onga i le ni vai tau i le ni atunu. O le masina o iuni e tu ua ia onga. E tolu le le ia masina o le tu uanga. Io na e lo le se vai tau o setema. Io na fa solo to ia le e to e malo lola i le vai tau o le Krismasi. Ia e leo se malo longa umi. Io na watu ia le fa solo le tausanga atoa. Ia a mata ia ona fai whaau unga ele whaai unga o me ia nga ia iuni ia ona tu ua lo leo a onga o le whaasolonga le nā ma le whaasavalinga o porkalame a onga le nei atunu ia i lea tausanga ma lea tausanga pe whai lao na ia ili le nei wā i tau o taimi fo ila ni sa masani ia ona whaatino ai aso malo lo fo i o nisi avea lātou vacation, ia, ona e fuafua i le taimi o le tau mawhanawhana. Whaatino ai fo ila le tele o porkalame atu motu o le Pasifika, e ala ia lātou festivals, ia, manisi fo i o whaalaputonga le nei atunu. Ioi, ia peta iani, ia, o tāho fia uma mea uma no le pulisa wā le COVID se fulmarima. E fo ila e pe o tau a matai ona o tau ali mai nisi variants fo o le wha mai. Ia ma o le nā o wha ingoina o le Delta. Ia ma li poti pe whaisi onga ma si whainga tāla i titi o le Delta nai lo le corona. Ia ai o tong fitinga ma puipuinga e le tau aona o tātou whatamala iai. Eu ia ina tele fe fina ngalo e fe lafua iai ia ai o le meta ua ia e pe au na o mai le salamo a le tuspa ia e pe o le tusi le nata tu te mawai le upu le na o le upu o le perfetta o Samuelu o le whaalongo e sili le taulanga ma le usista e sili i lo le ngā o le mamu poa. Nā e maua i le tusi mua Samuelu, le mta upu e fitu. Ia pea o se vai o le whai po tō suru, tasi po le tō suru. Upuna. O ala pta inga ma vaenga e whapea mai e ono manuia ai le soifua. Ia, o lo ia i tātou wā o onga tonga fiti, sili atu o le puipuia, sili atu nei lo le tonga fitia. Ia,
whawhewha ia tu whatasi mai o le songa ia ati tā leni tāno whanama ati mālo soi fua manuia. Ma pe fo ia na whawhewha ia tu leanga whaaloalo ia krisi masi ati leo. Malo whawhtai tele lama i le whatasi mai. Malo fia. Ia. O la tātou wā au nanga i e moni leia. Ele ia se aso e iso mātou manatu fo i lea e au noa ma se wheilo i atu le tātou tunu o e ala i se tautua whaale a wa. Ia ai se mai le whaafonga i le isi a tātou pese lea o le atu e tātou. O tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e ao ai, e ao ia. E wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu. Ina ia ato atoa o na le leia i o le tangata o le atua. Ia saunia lava i ngā luenga le lei malava.
whaafonga mai, i nisi fo o whaafianga korisi maururunga o lo tātua tunu. I o se tasi lau fo o whaatunga tuai, mā tango whiere teuteuina ma le whafonga ina mai fo i alo ma whanau o awa uina o lo tātua tunu. Ia le fo i pese tāua. O se whaamana tuina ma se toe whaaola o laina o ngā luenga fo i na ua sa whenga iai ma lo tātua tunu. I na ua amata o na whaatala le leina lo tātua tunu. I na ua to ai tau nuu misionare mai Peletania na momoli na atu le tala le lei Samoa. Ia o le vai tau ala le nā i o na ngā luenga tau fau ma le fuafuaina o le whaalau te leina o le whinangalo o le tua i lo tātua tunu. Ia le nāla sa ngā lulua e misionare ia ma tamao le kalesia. E tau whaali liu le tuspa ia Peretania ina ia ise tuspa ia i lo tātou lama ngangana. Au tau whaafonga lai i le pese leana o tau whaafonga mai iai. Ia o nai sa afia finga i ngā luenga nai tō ina matamao le atunuu. Ia sa o la tō whaasamo ina le tuspa ia i le nā mai tau. E wea ina whai mai nisi tali tonunga i se. Ia. Tō fuare tangata malona tali tonunga iai. Ia ai e peia upu fo i ewa o tātou langona ina whaatasi nei vai tau ma le tali tonunga. O mea uma ua whaapai eina mo lo tātou atua. Ma ua nei ngalo ia i tātou. O nei ta maa sa lātou whaiale ngalu inga tele sa fisosoani missionary. Ia, e le i mawani o lātou wha ai longa e pei o na iai tau ma whainga wha ale poto sala lauile nei vai tau. A wai pise i o le mea mō muala nāna a mataina e li papai. O le tau ma whai e a o auina la tātou ngangana ma mala malama iai. Lātou fo i la ia na whaatūlanga ina la tātou ngangana. Ia ma whaatino le tātou alfabeta. E pe o na iai le A, E, I, O, U. O le awali ia na amatai le nā vai tau. Ia ma tau tusi whaapaleni nai upu tai lua, tai tolu. Ia ma o ina aio le angai o lai tau te tala ai o tātou tangata. Ai le mwhaiona o lātou tusi ina. O le ngā luenga tele la le nā ngā luenga sa whea ngai mō tātou mātua i la le tala le lei nā o na pō. Ia. Mātango fia whātunga fo i mauinga na whawhatu ai pesi. Ai whawheiloa i pēr le pa i o le atunu o lo whatasi mai whawheiloa i atua i se o anti le mafuta mai i New South Wales i Australia. Ta alo whalama sala mā lor so i fua manuia whaatai fo i le wheiloa i mai. Ia, ele manatu o lo o māwalunga pēr le anga le leima le lofa o le atua ia i si o lua ainga, e tainane fo i le lautelenga o le tātou ainga i le nā tunu. Whaatai le whaatasi mai, manuia fuafuanga o le weekend, alofa tele atu mo lua. E whape fo e an whaafeiloa e atu le whaatasi mai o tina au le ni ainga o lo whaatasi mai ta alofa lava, ma alofa aftai tele a rosa i le whaamawhana mai foi, ia i whaamanuianga e pe o na momoli mai. E whape fo i la on whaafeiloa e atu i a Mowena e Sarah B. Wright o lo o mafuta mai Wellington i New Zealand. O le whinangalo Tammy Fiso Alun e muringa foi pulenga zawa le COVID. Na ilo pulenga whai ki la kuila epa malanga vaenga. Wam kua lai le atunu. Ma wale maua se toa o tangata i asoma. Wa fe e umai nei mea valea wha le mingao. Wa uma manatu ma langona le lei. Uma te talo e le ai ma se to ilalo nei tangata. Wa matua paso tangata wa fia tuai ma le mafau fau ma le soifua malolo ina o tangata. Ia, malo tami.
Alo whaafatai le whenangalo au mai. Ele fuatasi se isi ia langona tami. Masalo so se sa mua lamba na te leo lango ina ia tuila epa ma lana pūlenga, lana administration. Ua o ia langona. E fai foi ma faufaunga o I mea pito silio na leanga o le soifuanga nei. Ia ai pia una ia le taltonunga o lo tātou wita o lo tātou le mautonu o tūlanga e pe ona saunua ia I taimi o a fianga o tau a fia ai ma faufau ia talo fai e tātou te langona umai na whatasi ia langona ai pe iau nā o mai le tusi e salamu e tolu sifuru mare fitu pe ona amatai nai le tātou whainga lotu le ne fiafi o le atua ia o lo tātou teletonu ia e tele nau ma ano ilo nā lofa mo I tātou o ia nā tātou te ita e pe iau nā o mai le tuspa ia awane a vele ita ma meanga salai. Ala winga o lea upu, awale a vele ita ma meanga salai. Leanga e ao tātou whaama mawhaina le mafuanga nā lai naita. Ma o tātou tātā mau ai pea I le nā. O lona winga ua le ai lava sina vai panoa lava o lo tātou ola. Ia e mese o tātou loto. E tātou te sa ili ai po whea o iei le lofa o le atua. Ioi, o na o lo lea o le wha masinonga ma le wha ai unga le tangata ua pū lea na loto I le ita. I mea sili o na leanga o le soifuanga ni. Ai o tātou manatua, ele se mea wha le tua le mea le o le ita. E ui lava fo'i ina o tātou whaita wina le tuspa ia mo o tātou wa o ina sa ita fo'i lo tātou atua. Ai peta iane. O lo maua mai lava I whaitau, I le whaitaunga o le tuspa ia. Na ia I le taimi na whaapea mai le atua. Ia na au na perfeta I ona pōr whenga inga tuai. Ua sala mō. Sala mō. O ngā whea tātou te mawai. Tātou te mawai le taimi ni le whaau ina o tā vita e whaimatupu. Nā I le whailua inga a le atua malana au na le perfeta matua o le tuspa I o Samuel. Ia na whetalaia nei le atua ua au salamo ina ua autofia saulo e a vea matupu. Olo na winga, na ita whao ina le loto o le atua. Pe au na o tātou whaalangi e isi taimi o tātou o le atua fua. Leanga a manatu ia I le natura na nā o le soifua o le atua. E ho o mai ai le so. O lo whai pea. A tātou wa ai le whawhanua o Israelu. A wiki eska ma Israelu. Pesinga mea ma ai funga le pese nuti ngā tiwata. Ai si o ia tunu alapi. A ua fia ni taua e o whaatasi ai le 5 pe ono ni aturu ala pe o so fai se ngai aka ma Israel. E le ma fai o na o lantu fatoi. Ai sea. Le angai e ui ai na anga sala ma pi o pa Israel e fua i le whenanga lo le tua. Ma hita I isi taimi wha o le sala ia Israel. Ai tu mau pea le alofa muti vale o le tua ia Israel. E le ngata fo I lao Israel. A lana whanau e tari tonu ma whaatua ia te ia ili lalulangi ia toa. O reisi nā tura o le atua. E whaatele ngese. No na tali mai ia I tātou. Ia. O le mana ia I o reisi pese le pese na utusia. O le ngō le pese o le whaatali pea.
tātou te talo nei, te talo tai au. Umare ni tau sanga o tātou te talo pia. Ai tātou wa ai atu ele tino mai. Awane o tātou fiu. Leanga o lea lofa o lea tua, wha apea ele maua i o tātou teimi i la tātou te talo. Ai maua a tātou whanau. Po nisi tupu langa i tua atu o tātou whanau. O le soifua le nā o lea tua. Malona nā winga. Io e. O na wha apea lea o wa umaaku a uia, e wha apea mai ia seisi o lau whanau. Si koe inga wa umaaku o lang kakalo alea. Io e. Na, Tammy. Awane maa fau lo loto iai. O le whaafita au le tupu nei. E le la poa. E le te le. E mo ia tātou te wa aia tu le te le. Ai awane ngalo iai tātou. O le atua le tātou te ifo ma tā poa i matali tonu iai. E te le ma mau atu na ilo se whaafita au li au iai tātou. To o malo tātou whatuatua, malo tātou talitonu. Se ia le teime o le atua e wha maasia si na ai le ua wha mau o lunga. Le ua ai tui i lona whinangalo. Ia. Le ngata fo i la se fsosoani mo le sunga ya taimi fiso alun. Ia au i tātou umalaba. Nanga ia ofo ia kia. E whaiwhai a kua ukala isi kaimi i winga i mata upura. O so mai le ika i loko. Na ofesili ane le, ai se hawa usa wai o ngawhangia kong. O le asa o mea o whaipea whapea o lau te Samoa. Ai tupu ne mea le ni. Ioi, o mai whauwhaunga leile nā e o mai. Ai o ai e mai a mai whauwhaunga le ia ia i tātou. Ni mai whauwhaunga tātou tā uaile, ni mai whauwhaunga le. A o mai whauwhaunga le, ele anga. Ele o le atua. O le aia i tātou le tali. Ai petai ane, ona o le tātou lama lea nā tura o i tātou o le tangata, o tātou o tangata. Ia. Ai ma whai ona o tātou mulumulo o foi whatasi ma whanai. Ia ona o tātou toa maadia le. Mo tātou whapeane. Se atua ina alufa. Ia. Lewa, sfumar 5 minute te ainele i tula fitu. Ia, ka kuse sia ka ko pese lea. Ia, se i kau ko vai, wake ia wapi o se whaiwhi au ringi, ia fiafi se. Ia usi maran whafa.
pesele ma tangofie ma le longo le lei o whātunga fo i alo ma whanau le atunu. E le ngata o lato si ufofonga, o le tāina o mea o la au o le whaili. Ia, ai o le au tū fo i na tūsi ai le pese. Ua mātangofie atili na wā ai le pese. O mo onga ma sa afia finga o alo ma whanau o le tupulanga fau o le tātua tunu. Ia fo i mea sina o le tātua tunu. Pea o le tātua porkalame o le porkalame to e fangu ma to e fotu wa i ai le sila fia. I tū manga o le tātua tunu. E pea o na whaingoa ina i o le sa afia le whaioa. Ia ai o le tau ave venga fo i o langona mamanatu e awai o isi a me to e whafangu mai ai a tātou tūma tātou wanga o pesenga tātou te whalongolongo a ma le manino ma le mautinoa le lei e ke ea wako pui whai ai kākulu langonga ia o tūlanga lai te tau o na whaatino ai e langona o kakonga wai e soe ia le foi la ua mafuta mai nisi foi o tamai tai o le malai o le nia o unanga ia fa lo fa tu ai le fa tsi mai foi o le tamai tai fa sala lau te lenga ia tapunu anga vale lo fa malo so fo monu chief ia malo sa e ua mata watu ia ua e alo i o faiva ia fa lu polu ia o sa anga foi a wale a fiafi ia e tasi mea o le tae hao lo tō ui tūlangi a te puno. Ia, ai whaftai maa lor soi whamuia. A pe wha i le whawhei loa i atu ia mauta ala, tā lofa lava maa lor soi whamuia. Ia ma le langi mama whaftai whatasi mai. Ia, o le pesele nei ia, whaalongo ia, mo mori atuai, o le pesen tālo sangaina, il te meta ia rosa, ia e aua lo whātuai mo le awhionga ia tuitonga mātoi whalane sisi tuai au whai ma le pa ia o le ainga ia te nane whai whalau tele ai lono whinangalo aua lo whātuai ia le epikopo whai o siana warota ia le sunga ia au ngafa ma ulu ia ma le fale tua ia kuini wa ulu. Ia te nane fōi o le lautelenga o le pa ia o le warota a Linwood. Ia pe a whai o maua mai le lautou whaafonga. Ia o le pesele ne o le atai nātu. Ia e mole atua ia lo whaanga o le tina o le ni a inga. Ia rosa ia mō utou umalawa o simar whaafonga.
duas fumurano minuto te ai nere tu la fitu. Whawhatai Tammy, fiso a lun, e tu sai fo i o lo finangalo e pe o na whaalia. Ia, ele ai te le tau whawhitai a fo i se ngā ruenga si ufongo le tai a fo. O lo tātou lama lea pale whianga iai, e lo tātou mafuta ai le nei au nanga vai. Tātou te whewhaasoa ai, ma tātou muru a foi whaatasi. Le angai le whaingo fia ia i tātou ma o tātou langona ma manatu. Nei mea o tutupu mai. Ia, a te leania tātou whawhitai pe ia o lea langona e ola pe i sia uola. A te leania tātou whawhitai. Ave i lea tua. Wa o ia e ala mai ei mea uma. E le whapea fo e o so uloa po se malama wa ato toa i nei. E o le tau wala mai o le musunga le anganga o le atua. Ia le mafua i fo na mawai matou ana mea alofa. Ia e whamawhana atu. Ia ai le anga le ato toa le tangata. E leo iai fo ni angelu i nei o tātou uma o tangata soifua o lo tātou wā uo mamai o le whaatino o mea tātou te loto iai ma vea ma mea anga salama se ai tātou wale nā pā anga tō tino o me se ia se vanga nā uo tātou talia le musumusunga le anganga o le atua ia na toi to amali a le lua tau whaafitea se ngā luenga ua whai e foi la e pi fallinga mai o se tō whā tapa au o lo tātua tunu le whianga ia pei ia o lo o whapea mai e le mapu pea le tau longolongo ma wha manatu i le tunu ia toa pea le tai ma whaatali ma ngai ese o tātou ma whau winisi ma tā upu e le tāua ina ia ave sei nai le ma whau ina ngase fa apolo kiki o lo iai nei si o tātou tunu. A wā iai lama le taimi, e manino, ma muta ai nei ma tā upu. Ai awane ngalu, o leita, e mafua i mea e te mafau iai. O na tupu ai lea o langona, ma wā i loa ma mea nei o leita. Ia, manuia le whaasaunga Samoa, ai me se whae la o nanga. Ia, o le tō whālea, tala lo le tō whālea, ia, o ia sisi o isili. Ioi, o lo tātou palewhenga iai nā ma o tātou tapau. Lea ia sea fio anga e whaalolo vale. Po ngā whea lava e te tele iai le angi o le savili. E tō loa le tō whā mai tala o ainga ma tapau. Ka mari meo. Lea lau sau no pei, moni le lei. Whaftai. Ioi, e toa le tai. Pei fo no tō whaafonga ma sa mātou whaalongo. O le upu ale sa au no so, iai la au le mane toa. E toa le tai. Sa ili lalo malo. Ia o lea. Pei fo i lao na toi whaamanatu ma tau longo mai le pa i o ainga. Ia, whaftai. Whaftai tele pei e tusai o le maenga. Ia e pe ona tala mai ai lo tō whā. Ia e lango mai lo tātou. Ia i fo i le nei vai tau. A o whesaua ina i pea whinangalo lo tātou tunu. Ia i ngase fo i o whai o malo lo tātou tunu o lo iai. E whawhelo e atu whatasi mai o Matamua anai e Noka Fraser. Whaftai tapunu e tu sai fo le saunanga whawhelo i mai, ia whapea fo e o na whaftai a le whawhelo i mai fo i o Matamua. Tā lofa a se nati tu ua, ma lolo soi fua manuia, ia o a mai le ai o keliso, ai a ua te tau le maluru ia o kou, ia e whaftai mo le whaatasi mai. Ia, tūlanga na o watu pēla pta inga mo le wha mai
leanga o le ua toi ai le isi ia e fa upo fa pe tanoanga nisi to ina e o koe sau foi le patu o le fama ia wa iai le delta it's another variant o le COVID-19 ia ai o le fautuanga ia i o tātou maua le loto wha maulalo e tātou te puipuia ia lo tātou soifua ma so mātou ola o le usta ia ma le longo sa ia o fautuanga ia ona le o mai le ia i tātou ni poponga o le mafuanga vole na ua e ai le manatu o le neisi tete o California ina ia toi longo puia li ina le pa ia fo o le lalolangi o no fo ile nei stete ia fo i mal tatou community sa mo ia o fa pena lava ona la tai mai ina ia fa tete ia ma ia fai tui ia o le feeling at tonu al tangata ia o le manu iai ia ai tena ne fo i o lona le manu iai atalo fatu ia ainga sioni talo fana va ainga ma lo so fo mnuia lo ma futa mai akilani New Zealand ia va tu fo se ia tatu pesele ia mo lauto fa fonga Ulanga o sia o atu no e mata o tia le fia popoto a o lato mata e tu mu somo sa tai ti ele o so pana ai winga e se le sawa le ase e ai sina mea e au kalinga male au kalafa to tele o tu ulanga uana o le tata a ile awala fe wa i fa kinga maka fa ko ila no mu kuma fio anga e fe aro alo fa i male fale o matai pe da fa o lo mo ya le sawai awai ngau i le ati popo mare fai ai isa ta no fai i le valea tu lo fia ta male ana wai vale ona pe ai no mata pe tu wai lau ti fa na ele tai o si o bolana pa mai no sta di mama fa au mama i fa tu ana nga ta ma ele fia o e fai nga ruenga ai sa o malele i ma watu si pasi ua oke ma ua fawa ele marijuana male o na fia ta male anga fato ato i poto o le tama ua ma alili ta fai ngata isa ta no fai ele valea tu lo fia ta male anga ua e vale ona pe ai lo mata e tu ua e lau ti fanga ele tai o si o bolana pa mai no stadi ma fa au ma mai o faltuana matua fe le la fanau e fa sala ko mai ita mai ti le fa to nunga pe a fa ya chula o la va sa o ma vivi o le la fanau e fa se kola sipi ai emo ane o le ata e tau ile si asi isa ta no fai ile valea tu lo fia ta male ana vai va me ona pe ai lo mata pe tu ai lau ti fa ma ile tai ko si o lana pa mai no sta di ma fa au ma mai o fa tuana Malomiko. So le seki al fokwa. Ja. On mele we el kupulanga al kakoku. O le kali upu ye ngai ma. Kongu wala. E ma fai ala se ko o mikasi me ro fai upu. E moi. Okay, Miko. Al waku kama. Wai ai fo ni si matua fe le la fanau. E fa sala ko mai ita mai ti le fa to nunga pe a fai atu la. Wala va sa o ma vivi o le la fanau e fa se kola sipi. Ai emo ane o le ata e tau ile si usi asini. Isa ta no fai ile valea. Tu lo fia ta malea na wai va me ona pe ai lo mata pe tu wai lau ti fanga ele tai si o bolana. Pa mai no sta di ma fa au ma mai o fa tuana. Isa
isa isa talo fai e valea tu no fia tamalea ma wai vale ona pe ai no mata pe tu wai la ti fa ta ele tai tai no si au la na pa mai do stani mama fa au mama i fa tuana Ia, o nā sau tau whaafonga mai il siu whanga o le whatalenga ia sunga ia misiru ki su, tolu manabe. Ia maran whaafewhianga nai pe o na mamori nā tua wā lau tau whaafonga mai. Manu le lei kou, mo le atulenga ang whaaftai le whaatisi mai. Ia. E pisa I o ilo ilonga o le whaamai o le COVID-19 malaiwa I le nei ai o California. E pia o na iei le vaenga tau longo atu pea. E le umwhai au te ese le whaamai ma I tātou le nei vai tau. O le whoi lau to e tūla I mai le tau tele vavela I titi o le sau o le whaamai I le nei taimi. I le nei astete o California. Mai le fast fulu I le ono sfulu manatasi o agency sa o loo li potia mai ai. E whapea e afe ono se lau fast fulu ma le valu. Ia new cases lava o tangata ua maua I le COVID-19 ma le iwa I California. O talu mai le nei masina mai le whai unga o le masina o mawai sifuru ma le iwa I lātou o maliliu ia o lo whapea mai o le whai tau a whai o le nei stete o California e 5 tesi ma le ono paseno I lātou mae ona tui ai o le li poti o whaisi slow like titi o le whaafoina o le tui. Ona o le o atu o tangata e mana na o e whaini o nātu tui. Ia. O se li poti le nā o le COVID-19 mariwa o lo iai le nei masina. O le li poti le no whaitau I nātu o le li poti o le so. Aso lua o Iulai I nei ai o California. Ia. O se vaingala na e pi e mātau e tu iai. Ia. A whata mala I nei. Ma ia awala o le o te tala o ia onga o lotu. Wa mata fo ona whaita alonga. Ai o le whaamamonga le iai. Was full mariwa I lātou maari liu. I lona winga e toi o California le whainga tā wai. California le sistete o American Asylum na pangatia. E wi aina numero tasi New York il whaasolonga ma le whaitau a whai o tangata na maari liu o le nei atunu. Ia e pe o le vaenga ia I le tausanga o mawai pe sa lona wha e pe lona 5 California I le tūlanga lea. Ia ona o le nei foi stete peua overpopulated tele. Ia pe whapena ia to tele tangata ua a fion papa awai. Ai o taunu mai tātou tala mai le tātou tonu I Samoa. Ia I le whai unga o le nei wā yaso. Ia le melea ia usi mai la lau tō whaafonga. Ia o le sui fo le nei o le nei au aunanga o le a fonga ina mai mea o lo tutupu I lo tātou tunu. Ia. Si mai la le whaafonga. Ia. O lo tamwhai pea le tātou insinia. Ia tau sa ili mai tūlanga whai o tātou tala mai o moli mai le tātou tunu I Samoa.
Ia. Ai e pe o le whaitau atu i ai o le aso toa na i le nei lo tātua tunu. Ia. Ua ia le manatu. Ia ona o le whaitau atu fo i le poti lunga o le upenga te whailangi. Pe ona maa ua le Facebook. Ia pe o le mwhai au na ngā wai mai ia le manatu fo i o le pāle mia tausi mea. E po le pāle mia whaamuli. O lo tātua tunu. Ia i unga fo i le whaamasinonga e pe ona silafia. Ia o tūlanga lana e pe e vai atu iai. Ia o la sto na ile nei Samoa so mo le asonga sa ile aso atai au. Ia o le a fo si tu lau o le ata tu wo iai. Ia i lo tau silafia ma so matou iloa. Ia i tūlanga fo i o le a o ia i lo tātua tunu i le mai aso fau. Ai mise le tūla i mai o le nei la fo i whaafitau le pe on silafia. Isi melan whaafonga ia tātua telefo. Talo falava o a Watamua mai Samoa. E ono tau sanga ua whaafalpuipui ai nei le tua ngāne o stasio ta maita i televou. Ina ua toe whāna wai lava lo na tua fofine. O le mta upulea, na ngā lulu e whaatasia i le ofisa o leo ma le tō mga moe popua ngā tia streami watua nai. O i tu ai ngā mta upu mā ale whaapene e tele lava ina whaana nae a inga o no le manatu i le tau valea o a inga ma le whaasalanga mai le nuu. Pei tai, o le tasi fo i le nao mafua anga o lo tau fia i sua fo i la tau ua a fia i le tua ngane ma le tua fofine. O le tinata la vau mala na pepe o lo ua no foi nei i tutono le no fuanga o tō manga moe popua ngā tia. E lanta il se fulu pepe o lo tau sia i taimi nei tō manga a tinata la vau na avatu i tutono ma o la tau ma itanga ma whaafai lele ai lava i tutono. I tau sanga ua tuana ina vai tamatua i whafo se vaenga o whana o le tō manga e o mai nei o lo maua lava fisota inga male ofisa o tu ia pia. O whanau na ua vai tama i whafo e mole file mua a inga ma na tupunga mai ai. Taimi nei, ua ola fia le tasi o māsanga teine i Samoa nei, ua silia le ta isfulu tau sanga le mātutua. Ua vai tamatu e se a inga saina, milionea o lo whaia la tau pisinisi fale o loa i Samoa i le taimi nei. E lata ile se laufa na ua tama ma teine mai le pepe o atu le sifulu valu tau sanga le mātutua, o lo tau si ai ele to manga i lona no fuanga o le Campus of Hope i tōna i matu i le taimi nei. O sao le prestene o le to manga le whionga sili niu Lina Jang e whaafitai i le lautele o le tunu. Ai o lana talo whaafitai fo i le langolango whaapele o whai pisini si le alo lo fatu i le tau singa o nei whanau. Whaapena foi o na ia whaafitai i Samoa i tunu i whafo o lo o alo lo whamaipea i whanau sa waina a Samoa. Ai sao te lengo whaamsinonga le neiva ia so i las freila na nafi ua toe tu ua manoa tuai whaamsinonga i le tutangi e whaasala lau whaalawa i tele aia la tautangi ma whaaulu ane mafua anga o le toe whaaui i tua o la tautangi e au fiaifu i ono te nina whaasanga i a leota tima o le tu malo whale a lupo. O le tulanga fo ina lea ua iai le tangi a i fopo Filisi Yanke o a inga i le tai Fasanga ile fionga au apa au mulipola alo i tafua. Whaapena foi ia sua Tanielu. Fasanga ia masi na lupe makesi masi na lupe o le fanga. Ma fale a se la lea ua ave ia ile sa foraile o le vaya sa fowe tue vala wai. Pau roi au sange whaapena foi e fasanga ia lupe matasila tolonga tātile o fale la tai masama tau. O le songa fua le vaya sa fowe lea ua tuu iai mo le whaamaliaina o tuutuunga le whaamsinonga. O le tūlanga fo ile nā ile whaipule wa ana lofi numero 4 ile tangi a whamasanga Rico Tupai mo le fitu aso e whaasalala waile ave itua. O malienga ma tuutuunga lena whaiai ia whaailo atu ile whaamsinonga whaasanga ia toe sulu Cedric Schuster. Ia whaapena foi ia sanganga wha le sunga tangaloa telepoloa whaasanga ia tuisa tasi patea o le solua o le vaya so fou le ono iulai
e toe wala awa I foi, le nā mata upu ina I aloa I ai. Ia, e whamaruru atu lau tō whita whawhonga mai Samoa. Ia, e nai whaale tonu lava e pe ona mōtu sia ai. Ia, lau tō whawhonga anga e te sai o tala e pe ona momori atu a wālo tō sila fia. O lo tau mwhai lava lo tātou ensinia I rene fiafi. Ia e fō ia whawhita audi. Ia, o lewa tūlai mai tātou te mitas fulma 3 minute o na tā lea o le I tūlai balu. Ia, tātou fo seisia tātou pese, ia se I tau tali e ngā luenga le insinia, ia mol toi whaaleo ia mea ina ia whaawa wina lau tō whaafonga mai tātou telefou. Apollo, le saina I le girl and the oh, feel we for grandma, I for me Filipino. China, oh China, Korea, Korea, le lao lang yêu ma walua pulea, le lao ele fa pele ea, tapena ese lua mea pole se fulua. Malo vai sa fua fuanga Ine mausay na manafali ulua Watau nga taho le soy fuanga Ako tawo oloa wafai fai mayunga China oh China Korea Korea Le lalo lang yêu mawalwa pulea Le lau ele fa pele ea Ese lua mea pole se fulua. Ile tutangi e whaasala lau whaalawa I te lea ia la tutangi. Ma whaulu ane mafua anga. O le toe whaaui I tua o la tutangi. E au fiaifu I ono te nina whaasanga I a leo tatima. O le tuma lo whale a lupo. O le tulanga fo ina lea ua iai le tangi a I fopo filisi yanke. O a inga ile tai. Fasanga ile fionga au apa au mulipola alo I tafua. Fa apena foi ya sua tanielu. Fasanga ya masi na lupe makesi masi na lupe o le fanga. Mafale ase la le ua ave ia ile sofaraile. O le vaya sofawe tue vala wai. Pa u roi au sange. Fa apena foi e fasanga ya lupe matasila tolonga tatile. O fale la tai masama tau. O le songa fua le vaya sofawe le ua tuu iai. Mo le wha maliaina o tuutuunga le wha msinonga. O le tūlanga fo ile nā ile whaipule wa ana lofi numero 4 ile tangi a whamasanga Rico Tupai. Mo le fitu aso e wha asalala waile ave itua. O malienga matuutuunga lena whaiai ia wha ailo atu ile wha msinonga wha sanga ia toe sulu Cedric Schuster. Ia wha pena foi ia sanganga wha le sunga tangaloa telepoloa wha sanga ia tuisa tasi patea. O le solua o le vaya sofou le ono iulai e toe vala awai foi le namata upu ina ia aloa ia ai. O tolus fuluiva tausanga talo na ngalue le sunga i le whaafenga inga ia Limu Samuelu ma le faletua i le ekalesia whaapotonga Kirsiano Samoa I Saurufata. O le matutua foi na o alo mawhana o le ekalesia na papatiso masoi fuane ai. O la to wolanga fa le nganga ele fa fa ile leina lea ele sunga ya Limu peitai. O le fa la waitele ai o le fa la ulo ina o le la to fa fianga le na faia. O se tasi fo ilea o fa ai ale kalesia nga luenga tau fa ai wiu ale sunga fa fenga taimi o masina nei
E penisiona aloa ia ai, le whaawhengainga ma wanoa ai le kalesia mo so lātou tofi fau. Wata mo Ia. A tonu o le nau o tō māua le mai lau tō whaafonga. Ia tūlanga whoi o tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa. O leo tūlai mele tātou teimi toi walu minute o na tānea o le tūlai fitu. Ia ai whawhilo ai atu whoi nisi o le atunu o mwhai o na maafta mai le. Ni teimi whatalo whatua e whatasmai o tumai ta ia tala peili. Tala whanama tala. Ia i ele manatu uma foi ni fai ngā lotu ma stau mawhatanga fo le afiafi lo tōi tūrangi ia ai whaaftai i le whaatasi mai ma lo fo ngā lului fi au ngā luenga o le nei vai aso le ngā lea o le whaafeilo ia tu ia tinei Ray Brown o lo mawhata mai tāno whanama tinei ma lo le soifua manuia whapefo i o na whaatalo whātu i le whaatasi mai o le sunga ia Erika Maoi ia Nicola ulu talo whamlava ma lor soi fōmanuia brother whaatai le tua le ngā ruenga fō le nei vai aso o mai ia whaatai le whaatasi mai whonga tia o ali i la ulu talo whamlava ma lol soi fua pa pe fo en fa fe lo ia tu le nga fa lo ya me o la youth ta lo fa tan fa ali inu ma no ma lol soi fua mnuia ma lo fo ile langi ma wa mai America sa mo ile ni va nga o le aso ia e fa pe fo e ona fa fe lo i ma fa tan lo fa tu ia ele fatasi mai o Silfin Samoa malo lamba le soifua manuia whaftai tele lamba ele fatasi mai ia e pei o nau tō whaafonga tu i tātou tala mai lo tātou tunu ia o lo tupu pēa le tūlanga lea e le ngata o lo ali mai pēa i lo tātou tunu i le vāo ni ta mā tutua ma ni teine talavou la iti ia le wai na tupu i le loto e whale o ainga i le vāo le tuangane ma le tua whawhine o ia tātou te manino ma mauti noa le iai le ta whea o tō maanga o lo tātou tofi manatu ia so o mamae ma le whasamoa na sawai. E le mawhai o nā liali ma tutupu ni me whapenei. Eisa, le anga e le maulalo le tausinga o le wawhea roa e o le whengainga. E le mawhai o na aise tama whaasanga i lono tō whine. E le kua whaasanga i whafo mai eisa o le māua lunga o le tausinga o le wawhea roa ia o le ale tala le ua tātou maua le ni aso mai Samoa ono tausanga le ua whawharipuipuia le kama ua koe kokoa i lana whengainga o sopoa ma sopo le a foi le tai i le lau i le ele pe ona o upo na tunu o le aise tausia inga o le aise va whea loa i o le aise se tā ua o le o singa o le whengainga i le vā o le tuangane ma le tuawhine e taluai ua usu ngafa i lo tātou tunu o le mo le meo le aia kakau le mo le meo le leanga o te le mai loa fo i po le ane tūlanga o iei mātua o nei tamaiti o tutupo ai whale blabe. Pesa wha pe i fo o ngā ola ku kausia i a tūlanga ia. Leanga wha pe le ima whai o na tausia le tamā le la wā whēra roa i malitina. E le ki o fo i la kupu i whangau.
ona pou mawai le mawai na tupu ia le mea ia so loa ma le au foi ia winga le lei ai sia ele no se pule malosi o fa sa ina ai le o le lei loa tausi o le lei loa fa foi le sia o inga le lei ia ela o to fa fonga atu ia se mete pito silo na matanga ai moni le lei ale fonga o le lua sui o le nei o nanga o sa moro o anga ia ele mawhai ona ai whaftai o le ua papuna e lunga le mea au le tele au nisi sore ngā tūla whono whapea ma nei anga whapau o lo whaitono a inga o lo tātou tunu ai lunga o ali ali lunga ona tūlanga la ia e mata mumuli ma mamai ni tala whai mai o tangata e whewhewe ma popole ini whaasalanga whaale nu leanga e le mamai mo kwa i whaasaloki ia ai whawhetai o le waria i lunga lea mātanga ma le whaalamlape o le mea foi la ia ta ilo iai le mailo foi e la tau fuafuanga ma ta penanga o tala e pe o nei ele ni aso ai le foi pe anga ka mai ngoa mangu o lo fai ai se i lo ai ia na paua o tu unga foi mai ai ngai pe o nei foi nga luanga tatu sui o lo sa mo fa felo e tu fa tse mai o sa lo tonga tuna ta no falava ma futa mai me le pone i Australia ma lo langa so i fo manu foi le weekend ia te utau ia o lo fa pe mai fia tau vau ta lo fai paulava le lo po wa ita le tua i ngai nga kangaka ia e finga down no tatu fai se tua inga fa pe a fia le ata autopeia i le tua lana ia pule awau ma lona faitalia i vaenga ia ai e tau au nau tātou tua ia pēr le leanga i tina ma le tama ioi e le mai loe tātou pe o le ale umi na whatino ai le anga sala ai a whapena whai mōmua whai lona lua whai lona tolu ia o le wanga kaunga pisa rungu kore kenkiki se vanga nai e whaatino le tu ina naunga lea na whai le tama i lona tua fine a o iai i piliota whaatamai tai e a fofua ai tūlanga whapea ia ona i loa lea ua wawe ona tutupu ni tūlanga whapea i tamai tai ia o le ai isi tala e pe ona momoli mai ia o manino iai le silafia i le atunu tūlanga pe o lo whaanga solo i pea ia whaamasinonga o lo tātou atunu e tusai o le mai ai o le whainga palota pe la ona iai tūlanga ona iai ngā luenga lo fiso whaamasinonga ia e tusai i tangi ma whaafoenga fo i o lātou ngā luenga ia mai leisi tu ia ina ua mai ai ia le whainga palota mani tūlanga nā tangia mai le soli o tūla whono ia o whainga palota o leisi le mea ua aliali mai ua te tau ao na iei se fuafuanga se whainga malo fau e tūla i mai ina ia tā lai i lo tātua tunu. Ele whapea e o pe o le whatinonga le roadshow o le whatutua i le tua i Samoa o tasi le sa whasolo i tūmano le tunu. Ele ai ele o se tūlanga whapea nai, te tau una tā lai ai. O le tā lai ngā o le tūlanga le tau whapapula, te tonua loto i whale o le palemene. Kaunga mo kwa i whai e i loma se kapu i ngā mani tūla whono, e tāo fia ai. E langa o le whapea mai ai ia le te māloa le fia pāle mia pea o lo tātua tunu.
na amata na tuto tasi mai Samoa o le mea le sa fai e moni ai a fa pe o iai se swinga ma le upu e pe ona langona o Samoa vai la ai se ala na le a mai ai le tūlanga le fa tino ai se whainga malo fa tem karasi moni o lo i Samoa le angai ala langa o lo kem kalasi Samoa o lo fa le ai lo le kem kalasi lo o le vana si la fia ai o te tau na fua se tapu ina i ona po ai fa fe lo in fatalo fa tu ya lusi sua la folua ma lo so i fua manuia alo le langi mama fa fe lo i fo in fatalo fa tu e le fata si mai se uso le motu sa va ina ya frun lo ma futa mai au kilani New Zealand alo so i fua manuia ia alo fatele atu ma ia manuia le weekend ia te ai mare ainga fa pe fo i Ana Maria tu ngasala ta alo falava fa aftai tele ai le fata mai ia fa fitai fia o le fa pe mai a fo i na e fai mai sa ita le atu i tangata Israel fa sana lo le winga o la kakala le lope PPO o le alea upu fia a ue fa le fia tele le tu ai ngana le lungo le ia fa sala le tua ma rosi le leanga ia io o la utala na fai atu fia e fua i le o onga le tu spa ia ia lepe wa e avea le fai e tunga o la ufa manatu ma le tala na uto e faa matala ina atu e le to sa o le tua na laiona faila na upu ia Samuel o Salamo ina ia filifilia Samuel e vea matupu ia ele fa pela a vatule ia ona ia leo se langona fa pea a me waita le atua ile teine le malona tua ngane o fai ia winga fa pea ia ai fa malulu atua fia ile vaenga o lo fina ngalo ai fa aftai ia po le upu foi ai e matua vine moto ai mangiangi ai ni for fanau le lopo ngia mio mai la ko ia tau fio lolo mai la le fia faftai o le nai te te manatua ia le vine le nasa e talo sia e te le ai le vine o le ase sau tofo le vine fia ia ai faftai o le nawa ai se ala ma fuanga mawai kako kangaka i a mioma ia vai vainga aisi kangaka a chief ia ele mau aku la chief le tali fia se longa wa e alo te fesili sa o tangata na poran me o mawai la ko ia mio maro fia se mo kwa e fare ko nga fo ia Nicola Ulu ia salo totala no ai tulanga o felo inga a felo e atu ia a pulu a sofa tile manao ma lo so fo manuia ia no fata si mai Brisbane Australia ia o le te sili mai po fia tonu le upule se le utele lopo a tonu na o e atu sila fia le fa le wina o le PPO e lo manatu le nai a o fa le ai so u loa ma so poto e fa le o ni le ngana le o le ngana le pe wa mimilo se ai le se pe la ina upo lo tatu tunu ia na o ya la fia te malama i lau lava upuna ia o inei la e faila si o le malama i ai ia se vanga na o e to e fa sa o ina mai au ia ona maua leo so uiloa
ia e whaatalofa whailoa e tu whaatasi mai o le sunga le te akono ia e tueni ma le whale tua ia ausa o lo o mafta mai Seattle i Washington ia malofia o le whai mai fia o ia e le ai vine ai mori ia alo whai ma sa pala mai tato mori Tusi Brown replying to Tusi Brown ia o te leilopo ai le fesili ai ia Tusi ia po o seisi o le au mafuta e whaftai Tusi muri au teo talofa lava ma lor soi fo mnuia tama o le atu sa fata ia tātou te talo ma tālia lupe o maunu le mai aso fou ai ni wha le tonu tau na tūrai le wha msinonga whai unga mi o tonu e file mua ile atunu o iso na whai ngā malo 5 minute te ainele tūrai manu ia matu fo seisia tātou pese lea e wha whailoa iai le whatasi mai o le sunga ia nai pangin to tālo whalaba manu so Tato te misfuma tasi minute o te ainele tu lai malu whawhelo e atu ia tau mawhai se leni ma anoro soi fo manuia e whape fhoi on whawhelo e atu le mafuta mai o tusi mefi talo whalawa tusi ma anoro soi fua
le au Pepe Ioane tinonga whape fwoi whawhelo i a tami au a paau maro soi fua manuia talo whalava i a te uto umalava whaftai lo tau whatasi mai ole mea ua tūlai mai lo tātua tunu o le taimile nei. Pise i ua o mana tua ai le isi ala ngā upu lo tātua tunu. Oi ona o le tātua porkalame o le porkalame whale a nganu o whae ngoaina o le saafia le whai oa. O mai ai la le ala ngā upu le whapea aua e te sunui i le taiwhanai. Aua e te sunui i le taiwhanai. Whalau tele inisi upu e whapea. Aua e te tau mawhai e te asaina le a fo le sua o le tai. O le sunui e pi fōlinga mai o se mea fo le ua whaatau malosi. Au tau wa ai le fōma a pinga o le sikalamu. Salo pa ia o loo ma futa mai ma nisi fo o ni tangata le lei o le lakapi. O le amataina la o le sikalamu. E to valu tangata e iei to tonu o le whaatino ina o le mera o le sikalamu i leisi au, to valu leisi au. To tolu e pito i luma. E to lua e pe e una ia mai le vā o le to tolu lea. Ia, ma le to tasi tua atu o le to lua lea. O na whapea lea o le fōma apinga o le sikalamu. Tolu lua tasi ma le lua i au tafa. O na valu ai lea. A o la ina, o le a whai whaatino o le sikalamu. E sunu i fo na le malusi. O le sunu i la le ngole o le upuna na e whao ngai. O lona winga i so sofa o se mevo le ua. Ma tūlei. Ia e whawhelo i atu ia leka Roberts o lo mawhta mai, tā lo whalava, ma lo so i fua manuia. Aftai lava i le mawhta mai leka. Ia, o le tamai tai whailau tusi o le whasapora group i le Aitele o Utah. O le upula. Awa e te tau mawhai e sunui le sua mai o le tai. Le anga e whai asi a ave o ngalu o le sua mai o le. Ai tau mawhai la e so sofa mea nā pia whai o la e o se whai vai te anga i tua au mare moana sau sau. E siri rau whaatali la i titi se i tau i longa o na file mu mai pia ua le ngā tei whale. Ioi. Le angala e tau mawhai e sunu i ma so sofa pe au i to tonu o le aba. I le taiwha na e le ua puna mai. Ia. E awa i na whatia lo saama. Furi whaoa i nā le wholaunga ma le whatau tainga. Ua o mana tua la i le temile ni. Ia la ngā upuna nā le tātua tunu. A fua ia i le temile ni. I le winga o le ngā upu pe a fuafoi. Awa le whaataua mea vai vai. Ai whaataritari pe a. Ua o mana tua le ngā upu le i le winga le whaatino nei. E tai o le whaatutua i le tua sa mo o tasi. E pi se e whauringa mai o tau le toa istanga tau le atunu. Ma whaapea mai. O le ele me wo i ai kako. Au kousanga fifile mu ea o le ua vaia kua ua. Le o le mea tonu ale na. E tau ave ai le tā ua o upu o le anganu. Ma le fina ngalo le tala li lei. Au le sunu ia le taifana e.
iai le lao le atua e fōfō ala mea ai whaafita auli o le soifuanga nei. O le whaatali, o no sai, whaapale. Ia maupu ai masani e tātou. Aua le whaatau matatau ina, mea vai. Ia manisi a upu e whetau i ma aua le whaatau o le vale. O e te tali atu i le vale nei. Ona a vaaila e le pito le whaamsinonga wae le pe i se fōringa mai o tātou whaatali uma po le ase ngā i o inga le whaamsinonga le fionga le whaamsino sili a li imata mai tae o le whaamsinonga i le mele o tūlai mai i na ua maninoa le whaalualo le usita ia malongo sa ia ma ngā wai ma faufaunga o le nita māloa i le polo inga le whaamsinonga maurunga le lato e tapa fo ia i ave i lunga le whaamsinonga maurunga whaamsinonga o apili ia o le vaaila ia e au fo i ona ma faufau totoa ma faufau manino lelei ia le fionga le whaamsino sili a li imata mai tau le whaamsinonga i la lātou whaiunga le. Wai pe fōringa mai o le tua wanoa o le whaamsinonga i taimi umawai whalua. Lea e sa ia le manatu o nā ia li whaamsino sili ma li o le whaamsinonga. Sa ia le manatu o le a mawasina langona whakerisiano e le nitangata. Ma toe ma fau lo loto ai i le vafe whaaloa i o i whaaleanga nuu. O ia wakuele ai e mkwangoa. Leana a mai e la lātou i unga e pe fōringa mai e whaamalia i tuelua. E na ua talia ai le makua i tape ma le soli i vai o le formula o le mea o le math, matematika. E le whaaliliwina o whainu mera o vanga mea. Io e wana o sa moa ia ua ese aia le lātou formula o whainga o pasene. Le a lai whaapea mai ai whaapea le li o ia ka mai ke le me kaungo mela ngā o ia. Ia. Ale la foi ala langa mai si tangata fai tu si pasi fai mi. Maua o lātou tikeri MA ma. E le mai loa e lātou po le ale i tu ai ngā matematika e. Whawhi loa e atu ia levi tinai. Ma lor so i fua manu ia levi. Whaftai le whatasi mai. Pe fo i le uso ia John Meisake talo whalama brother. Wa mai le nai tu o le tātou ai nei. Ia, whaftai. Te tele na mai le whatasi mai. Manu ia fuafuanga le weekend. Ia, o le tūla le nā, lewa o mauna mai le unga mua. Ia pe e ui aina tātou i loa, ua tau mawhai le ofisa o whaamsinonga e whaamaria i tū. Ia e le i maua se loto mau lalo o le tamaro. A mai fo i le unga o le whaamsinonga long na lua. I le tangi e whaalea o ngā ina, le tautonga na whai whafo mai o le maotafonu. O le tūlanga fo i nana i ele. Le tō whaa ma le whautautanga i le ofisa o whaamsinonga. E lawa o mana tua i le upura. Awa le sunu ia le tai whanae. Ai whai mai le whaata oto. O le mata upu e tōrsu ma tasi o le whai upu e iwa. Whai mai le whaamatalanga le tusi o paia. Ia e tautala ia whaamasino ma le tonu. Ma ia whi nau mo e pōpō ngātia. Ma e ua mātitiwa. Le au ngā le tusi paia. Ia e tautala ia whaamasino ma le tonu. Ma ia whi nau mo e pōpō ngātia. Ma e ua mātitiwa.
Tau na le upule le ngā luenga le whaamsinonga. A wale whaamalia ina se tu se tasi po se si tu. Whai le mea tonu e whina ngalo i le atua. Wau tau si la fia. E le awa i e lau puata ma whai ngai lau tau ngā ruenga whita. Fionga le wha msin sili e te nane whai o li imta mai tai le whaamsinonga. E u tau fionga. Ia te u tau whai o tūla toa o le maua lunga ai o le pa ia o le nā i tū tele o le tātou whainga malo. E le awa ia. Ai nao se wha manatu o whiang pa ia le tua. O te tauna tau tala ma le tonu, tau tala ma le sao. Ina ua o tau langona, le sai, o le oi, o le polonga, o le tangata tau maua la loina, ma le tangata tuu maua la loina. Ioi. Le au whaale ilonga ma le au mākikiwa e pe o na le ano mai ai tangata. E whawhelo e mwhatalo whātu ia whaapupui ma whauwhaunga o tineru tālo whalama. Ma lor soi fuamuia whaaftail whaatasi mai le ngata ilea o anga levi. Woka tālo whalava anga levi. A lor soi fua. E whapewha e na whawhelo ia tu e le whaatasi mai o le tumata ia alo isa wha mausili. Whaai tuala alo ese tālo whalava ma lor soi fua manuia. Whaaftai tele lava e le whaatasi mai. Ia. O onga nā le tuspa ia. E ma whai fo i ona tau whaapaleni mai i upu ma alo tātua tunu. Ai meise o le whina ngalo la alo tātua tua. A ho o mai loe le taimi o le whaamsinonga. E te tawao na awane i toe wa aia i se situ. O lona winga a wole whaamari ea tangata ma o lanto manao. A wole popole, a wole atu atu vale, a wole fefe. Ina nei whaapeane, ina nei le fia mai, pai mala whai. Iau tō wama i le nā. A ia te patau la, ia leanga ato o sā, le whaamasino o whaamasino. Ia. E lea ia se fōr whaafitau lila. O tō whaiva mānaia, o tō whaiva whaatau sala, wa ia te utau umana tamai, wa ia te utau mea lofa le atua e whaamasino ai. A le wā o ai mai, ma o ai mai, ma whaamanatu mai, le tusi o le poto Solomona, e ala i le whaataoto. A tau tala lo le whaamasinonga. Tau tala ma le ami o tonu. Ma ia wha mua mua. E ma titiwa. Malo lātu walanga. Io kanga le kaualoa. Tangata mau lalo lātu tūlanga wha le lalo langi nei. Wha wheloa ea tu whaatasi mai o Jerry Vini, tālo whalama, mā lolo soi fua manuia. Ia, o le fo i lau whaamana tu mai e muri au. Ia, le awa onga fo i a le apostolo inu ese i lan tusi a Roma, nta apisu lua lu su tasi, a ua le whaato i le luina o e le leanga. A ia whaato i la luina, le leanga, i le lelei. Io e. Le o manga kua e ngai ka ngaka mea ia ari muri au. Wane ta wali i atu i lau whionga. E le o mana tua. E ala o na whapea. E iei le me te le ala i popole iei. Lai fefe iei. Le lai fai mai istanga tolo lantu vaenga. E le ai mani ele whaaleanga nuu lava o ale mai a vaku wha maonginga ma ia. O le ase va ai iai a tangata ia pisa mai e watu ni wha maoninga
I ele o le ainga o le kamalua le pare mia i la fio anga whare mau. Ioi. Ia. E whainga tā te leo na wha mala malama i manatu o tangata umutua i wha pongi sa ina lava ele ti apolo la tu langona. Ai o langona na mo ia ma se tu alalo fo el si fonga o le tai o fau i le ngā luenga fita le ofisa o whamsinonga. Le aua whaamatala mai le tusi e whata oto. Tolu tasi whai upo iwa. Ioi. Ia e tautala ia whaamasino ma le tonu. Ma ia whinau mo e popo ngātia. Mātitiva mpopo ngātia le atunu. Ele mātitiva mpopo ngātia ini. Tupe mani oa o tamau ainga. O lo maua le mele nai li tātou atunu. Ele whai ai pisa mai sia fio anga i tua. O le motu upolu i le lea i o ni vai. Le whai au tai tupe o no leanga o tutongi o ngā luenga. Au o taumata le soifuanga. E pe o le wha mafa mai e tu se whata oto. Pua ngā tia ma mātitiva i le mālosi o le māwhauwhau ma le loto. Ua mativa i nisi māwhauwhau ngā e toi a ngai i luma le wholaunga. Aisa. Ono ua pāpui puia o mai tūla whono e sui ngei. Whao popo mai nisi mea i le mai aso. Kula whongo ngā pāsia i le tausanga o mawai. Ai akilu kila aku o le whikau i mare mele. Wa e lako savaringa re kemi. E mwhai anko e sui e lako. Pua ngā tia nā i le loto, mani manatu, mani mawhauwhau. Nikola ulu, whaaftai mo le whasoa, o le upu lea sunui, peo na e tala noa mai i le lakapi, e walu mai le isi tu, ai to tasi atu, le isi tu, pau le mea e maua, e oe o lou mawhorfola. Te manatua le la au lea e sasae ai le umu. Pe a ua asa, tasi lava le sasae, ai fia se furu ma, asa la e sungui, e le sasae. E kasi kui la epa, ai ua fia afe le atunu, uia sungui, fea kwai fo. Ia, malo, matango fia fo ilea finangalo. O le sunui la le na, o le sunui wai tau mawhai e wha sasae ai, ia le mumu o le afi. Awa a fai le wha maa a peo lona whenangalo. E au ina fiu le isi tangata i le whaatali, i lana whaatali. E au lava ina le ngā whatia, lona pua ngā tia, ma le taumatiwa ina o na langona, e ono sa ia ai me whapea. Ia, ona le lo lea o le afi le la mumu. Ia, fia tau vau, ono whape mai pe o whangau o Samuelu po saulo, lea e whaamasingo la kou whangau. Mea konguanga lea, A.H. O whiwhiloi ngana Samoa tātou. Ngā le kupu e le whamaongi pe o whangau ale koe inga. Whanau o Samuelu po saulo. E mawhai ona e fisosoani mai fia o ai ni ngō whanau o Samuelu po saulo fo. Anea e tātou whetu wha i whapena a mailo sila fia i le maenga fia. Ia a ole a tātou le isi a tātou peselea. Ia e to vai foi o le tātou e vanga i nea fia fia. Você
Ole o e fia whalongo i ai La pele ea O o whea o e ai Lalolangi pua ngale malulu O sola le la fasulu sulu O nai o falling ai Mo atu E ana e la Talata mai Se fusi a uma e fai mai La pele ea O sili o e leva ai E moni lava O solo mona O vai e tele e tine ia le lofa E sole sami Au e feta fea E timu ngai Se ito mai Wa o ngalala i le fia inu mai La pele ea O o a u pele ai Lalolangi pua o ngale manulu O sola le la fasulu sulu O nai o falling ai O mo atu E ana e la Talata mai Se fusi a uma e fai mai La pele ea O sili o e leva ai Le masaninga A o e maita La pele ea le whangaloina O te wina Ea oe isi o kufatu Wana paulava O leo langa O mea lelei Ma mea meanga E le sawai So o se tangata Lalolangi pua o ngale malulu O sola le la fasulu sulu O nai o falling ai O mo atu E ana e la Talata mai Se fusi a uma e fai mai La pele ea O sili o e leva ai Lalolangi pua o ngale malulu O sola le la fasulu sulu O nai o falling ai O mo atu E ana e la Talata mai Se fusi a uma e fai mai La pele ea O sili o e leva ai La pele ea O sili o e leva ai Fianga o whepese sui te whiloi mole atu pea wala u tō whita whawhonga Samoa. E le tūlai mai e o le taimi toi lua sifuru mat 5 minute o na tālea o le i tūlai wa. Toi whawhelo e atu le pai o le atu nuu.
ia o lo mafuta mai ia te nane fo e o lo tou fita whaafonga whaafeiloa ia tu whaatasimail tu mata ia Ana Maria o lo mafuta mai talo whalama mālol soifua manuia e whaape fo e o na whaafeiloa ia le au moana le iato maulalo alo ina mālol soifua manuia ia o le alava e sau noa ma saa te mai tai o le tātou mafutanga ia te nane fo o feilo inga fo i le paia o le auso ma le mafutanga le atanu ia whaafitai fia e tu sai o le whaamanatu mai fo i ia no fai fo si matutua ua tau ngalo e fo i mesa awa uina i laso i le au talavou ma a o ngā sa i tau ngalo i whanau nei to ina iana ia nā fo i lai mau atu ia wangalo ia oe ia suafo nei i o angkos ia peo le nāna whaamanatu mai se isi fo il tātou a mafuta le isi atali o saulo i o nā tāna to luar whanau sa muelu ang kaulawa vale keli ata le mi ngao mal so ona fai o la ola au ia sau peni ma sau pepa fia tu sia nei lalo ia e tahua le fai tau tu spaia kamanga ko luo ho feni le ngolisi au fine aso le ngolisi ia wana ni tu ngalo ai faftai le ia foi vaenga e pe ona tātou whasoha iai. O loo whape mai whina ngalo na whianga ia muli au te o le aisia lo fautu le epa ilu tātou tunu ai nau ia whatau nuu ona mana onga ma ia mo ia malonga ainga ai maa whati ai sa moa o leisi mea o fefe tele le corruption o leisi mea ua fefe tele le corruption o tupi le tunu le alanga wha umi ai se tau whapalengi. Ai me se whina ngai whaamsinonga o lo whaanga ai tupe ale atunu e tutongi ai na QCs a wai taungata. Wa matua i le ai se alofa i le atunu ai ua whai a le whaasile au pule e pei oni ana mea totino. Malo, whaaftai muli au tu sai fo e o lo whinangalo e peon whaalia. Talo whaatu i le whaatasi mai o tuli manoa, ia malo lama, whaaftai tuli. E whapefo na mai le whinangalo o le sunga ia manu le lei. Moni le saunuanga, a tono o le tule na o lo silsila ia fia me ma le latu fo i vaenga. Na i lo le whaafetau ia tu inisi ngai o inga malo losi. O wa e le eise whainga tā o lea, e nauna watu le au saporas, ala lātou fo i vaenga, but e to maalia lava le tamaitai ona e mamafa ia te ia le whato file mu pea o le atunu. Ai o loo iai lava le tūla fono e ave iai e whai mai e lātou te whaawingaina ma tau whai whaalongo lea mau se tai i tu e lua. Ai o loo to file mu pea le atunu e le o maa ia fia me le wha mai to file mu ua umau na lango mai e au ngāta mā na amataina le mālo e au fia i maisi ma au fia ai ma seona tua a. Ai ole au mai la tau nei to e whaata ape i le nei taimi taluai polo kiki parpala wa e mai i le nei vai taimi. She has to carry on the legacy siona fo i tua a mai i la tau uma na saina le vau whiri ina ua ina ia tu mau le file mua Samoa. Malo, whaftai manu lei, moni le lei ia. E pe iau na o si ia tua ia upu nā o le tātou ngangana. Upo toi ina o aranga upu. O lona winga e whaiwhai mali e. A ua le whaafeto aia le whaingata mai o leisi tu. Pe o na mauaire upu nā au le sunu ia le tai whanae. Le anga a whaatau maloloa, le sau le, ma le ave, ma le sawa o le sawa le pe au o sua mai le tai. Ma le malose au le aluakwa oe. Ia. E aua ina ia ini tūlanga pangatia ma. E
e peila e o le tāua i o le nā upo le atunu fua mai le taimele ni a va ai foi lai tu manga le tātou tunu pe o le na wha manatu mai manu lei o le nā tonua fai mali e pea to mali e a wāre ngā wia to pe le tua te talo ma ana pongi i le tua ia alofa mai a lo ia le awala e fatino ai le fina ngalo le tua o le fa msinonga le fo ila o to e vatu le tu alalo le si fonga le taia fo ia lan por kala mer sa fil fai o ina se tau tua na ma le fa msinonga le anga o luana i unga tau ma fai fa pa le ni tu e lua ai le o maua ia se to mali e wana o le atili fa ma a ina le loto le nei tangata tai mila le nei le wa vatu le fautuanga fai mai a le afionga pa ia le tua tau tala il fa msinonga tonu ma ia awane ngalu e ua popo ngatia ma e matitipa o le va ingala na si ufonga le taia fo ele fa pe o whaangaloina le tango lima o tangata. Ai pe o le wha mua le winga o le poponga tia ma le mativa. Mativa i langona. Mativa i mawhauwhaunga. Ona ua fiu. Ua sai le atunu. Ua oi le atunu. Ua polonga. Te taulana ma mawhai fina ngalo o whaamsino. Leanga o le a ua whetalai le atua. O le whaamasino e ala ia na whiong pa ia. Ina ia tautua nārewa. Awane i whaai tū au. I se i tū se tasi. Ai e tautala i le ameo tonu. Tautala i le whaamasino tonu. E whina ngalo i ele atua. Whawhiloa ia tui whatasi mai o tau sisi moi. O le manato tui la epa i le se silea e ia. Ua na maua le pawa. Lea ma le ata mai malona malosi o le eisi anganga leina te maua i le malosi o le wha maua runga wha sausili manatu wha pito ia le porka wha tele ata usisi ia malofia ia wha pia mai a Nikola u wha mole lama iti request please dear air from Matangi Masai for my uncle o Mimilo Whakamilo le fia lu ese mangofoa fai konfiki ai maua loa i le siu alu maave lau ngofoa ia o le lei o le ata pena atu iai tātou IT mo ia vaenga lo a mai fo le mana onga o Rosa le vi o Amerika a wala na tuto tasi 4th of July pe a maua whaaftai. Fata Nicholas a iulai a wala vea tāno whalama ma lor soi fua manuia. Whaaftai le whatasi mai fata. Ia, lau sunga tui sa mau. Nga, ma lor lava whaaftai. O lea so luas fulma le tolu ma sino iulai. E il wha moe a le wha supporta USA. Mo la lātou sā i linga le nā, ia o le a la a maila tuai, le nei wha la tonga o lo whatuina, lo na headquarters i LA nei, o le wha supporta USA e au fia umai, ia nisi fo o se tete o le nei atunu o lo o a fio ma papa awai pa i o le atunu, o lo o iai le nei wha la tonga, o la lātou sā i linga mnuia, sā i linga se leni, ia, o le fia so swani lava ia i le pa ia foi o le ainga o le fatutua i le tu Samoa tasi Samoa ia tu sai o le nei vai tau o le la sa ilinga manuia man sa ilinga seleni o le afaya le ayo Utah ia i le aso luas fulmal tolu as farele o iulai luas fulmal tasi i le maonta le na Colonial Reception Center ia fa o Iva Lima, West Assams Boulevard, Lima Lua, Iva Lima South, Kearns, ia valu wha tasi valu, ia amataina ona pa o le wha ili le tūlai ono, ia tāpunia i le tūlai se fulu mane tasi i le pō. Ia, ma mafa le tau mawhatanga,
ma le whairi la wiloa a le tautua Melody Band. Ia o tūlanga ia pe o na iai ia le nganga so swani foi o i mātou o loo no nofo ma a fifio nisi mpapa au i le nia tunu o Amerika. Ia o le a whaasapani ai no noa mata i masiasi ai aisi. O na o le fia maua lava o se so swani ma fia au ngā. Ia a wale la vea ina o lo tātou tunu e ala i le whaingata o na tautineia le ami o le anga o na tai sa tūla i mai. Ia le ua o le kaime kakaunga o ese ai. Ia a ua le fia o ese se le leanga o ia amio. Ai longa ngā o ia ingi mākua. Ia a o le me sili o na leanga. E a mata e le tangata e tōtasi. Ai e ata mai tele tautu wai. Ata mai tele tautu wai. A ai ai ma whaafafonga i ai na wai o le pālota. Tūla i mai 2-5. Tasil tangata na whaatali e maua ai le whainga mālo e ta ia le pai inga sfuma fitu le mālo to tasi o Samoa. Ai na manino lo le manatu o le tangata le to tasi o le aalu le sui le i le isi ku. Ke iawa ngofo ma whaku le melea. E whaapea o le whaawinga ino o le se furu pasene le whai mai ele tūla whono. Ia, o le ono. O inanga a maka mai e onga mi milo e ka malo le mea. Ai ngalo e te ia ana saunoanga ma ana upu na whaalele isi tausanga. E whaapea a umange al paloka e a kore ko o lima o ka mai kai. E le toi e a sisi ngā luenga e koe wha ngau sāma wha kele mea me furu mai e tua. Ana le taimile ni. Ka lepe isi upu. Ai wha tino isi upu. O isi tūla whono. O wha lea ngaina. Ai wha whatu i whono isi tūla whono. Ina ia tau a mea o loo. Tu ina nau i eile loto. Ma whewhea inge i ke ua whasioki e sainga. Ware mea moni ale na. E popolo i mea ngā. Leanga e na te talia ngō fia e loilo na loto swinga lea. Ia. O lona winga ua. No whaia ma alu ese ma lato whea ngainga ma tangata ia. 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 Whaftai tele lava tu sai fo finangalo pe ona faalia ia se mai lan fa fonga pe sel nental sanga ina e Nicola ulu ola tai natu e au lo fa tu emotion ancora le muso e rifa Our secret shoppers do Talo falawa, ia fatalo fa le fia fi sofo Yesu tato ri faola i le pa ia malo le fa fo le ta wo fa ta si mai a si mai fo o tato tofi mo tato fa si wa fa pena le mi ta vita le na i le dei tala o no samo
o siu fonga matango fina o nai ali o siu tu malo matangi mai sai ia e pe on talina tuailo fina ngalo nix ia e faaftai e faafelo e tu fatis mai o ai lawa ao ina ia malo lama o mana tua ai o le fa pe mai sunga le fionga muri au te o ia mana tua le isi ngangana o le faiva le o le kilikiti e fa pe ai ova e awa le pe e moni le leia muri au le tūranga lena le anga e fai mai a e sao le upo mai e le ia se alu se aso e le ia se kale le ia e alu le aso ka e i ua ina pe po le ale fai mai kaule misi lau se sau e ia le awala e te pe e ia se me fatau waa e te pe po le ala walu kaka ovo i fia e te pe la mana ia i o le foi filosofia o whamanatu mai muri au. Mea o le nātura wha Samoa. E ala i tū maanga mga ngana ana ta'alonga. Ta'alonga al kilkiti. E wia ene o le o se ta'alonga Samoa al kilkiti. Ai ina wa amatu e missionary. Ma wa avea ma ta'alonga e fia i. Ke ia le wa avea mapio o se ta'alonga le atunu. E masi ia le mamalu ma le paia o afioanga. E tāpua ia mai salarka ka e solis ka e langa ia inu e whapena. Ioi. Ia e whaftai muri au ilo whamanatu mai. E moni le atu mai la le tūrea. Le ala e fia le ali ile e fia pale mia umingi ianga ova ia e whapeo laua ova anga kama awalane ngalo ia joe e iai ale kai me e sasi e lau sasau ke le fia wa ai ka fela i kua u olo iai ale kai me ke pe o lo whape mai le sunga ia kapeneta Jerry Sefuiva fa mole se tu mai lama le address o le location le fai ai le fundraising i nei Utah ia wale lei o le ata tula le pesele na talu sangaina e losa ia la se yo te tamu fai su e atu ia le vaenga le ma wailo finangalo kapeneta ia usimailan fa fonga el pesele nei
Ia, o le ua oli mai le whamana tuina o le tūto tasi o le nei atunu o Amerika. Whaelonga ina e le aso whao i ulai o tausanga te tasi umalawa. Ia lona winga la ia o le aso sā le nei tausanga e pau i ai le whamana tuina o le saolotonga fo o le nei atunu o malona malo tūto tasi i na ua mai ai taua sa ili ai ia le saolotonga fo o le nei atunu ia me se fo i le whewanta wa i o stete le civil war sa whengai ma le nei atunu i nā ona po ia kapeneta ia o le tuatusi le nei o le a o toe whaitawina atu o le nā ua manino mai o le aso luas fulmane tolu o iulai o le nā aso wharaile rea ia e le tūlai ono e amatai nai le sa i ngā se leni lea po le fundraiser lea le Whasapora USA o le a whaatinoina i le Colonial Reception Center ia wha o Iwa Lima West Sams Boulevard wha o Iwa Lima West Sams Boulevard Lima Lua Iwa Lima South i le Ayo Kearns ia o le iei ma le Kearns i nā i le VT valu wha tasi valu o le Colonial Reception Center wha o Iwa Lima West Sams Boulevard Lima Lua Iwa Lima South Kearns VT valu wha tasi valu ia o le tuatusi le nā o le nofuanga o le a whai ai le fundraiser lea le Whasapora USA i le aso luas fulmane tolu ia tonu ua māua le mai kapeneta e tusai o le whaafisili mai i le maenga whaafeilua ia tu ia tala peili i talo whanama tala ia malo whaaftai tele lama i le saunuanga whaafeilua i mai foi le ngata i leo whaafeao le tupu tauti pue mai mafuta mai me le pone Australia whaaftai tele lama i le whailua i mai ma le mafuta mai o le whaapea mai ana Maria Tunga Sala makua i maka ngā ko i lalo popo i le fionga i tamaita i pāle mia a me se foi le fionga i ala auli al male toa to i lalo whaafia i foi i whaamasinonga i o e moni le lei whaamaaina pea le loto mane manatu pea ona uta ua inisi o tātou porkalame o vaenga mai au i ailu tātou manatu e sa whai lama i tātou o le a iai se tasi e manatu i ai wha kerisiano wha leanga nuu wha tangata nā o oina māta mai maua wha ailonga ai o le ane mea ua tupu le ai ma se mea o toi manatua o ia mea e nā ona sa whae ma le tuspa ia tau tala i le alofa o le atua mangangana ai ma tau tau le suafa pa ia o le atua ai o anga maa mio ua makua i ma mao a malona loto ia mea ana ia amana ia le afionga le atua ma le alofa o le atua se manu po le alama le mamafa o le ote le afionga le aki epikopo upu na wha ngai le fionga le ake piko. O le ote wha matua wha le nganga. O le vano no fwai o le atunu uma le kalesia. E matua na lua. Awane ngalo le mele na. E matua na lua. E matua le whaife au malona whale tua. Po ai lava. Au na le atua i le fo i tua le kalesia i fionga i patelem. E matua ngai le kalesia. I le vā whaaleanga no. E tausia le kalesia i mea o le tino nei ma tū whaaleanga no.
Ai matua le kalesia i le patele ma le whaiwhiau ma le kopo i tū whaaleanganga. E matua na lua. Whiosi o sia i mea ia. E whapea mai le kalesia o mātua whaaleanganga ia. Matua i la leanganga. Ai whapea atu le whaiwhiau ma ia o lou a inga whaale tino lea. O lana i kalesia mo lana i malona nu. Sa whaila wala, a ua o te atu le tamā whaaleanganga. Po la lava le mamafa o upo e o te mai e o tātou matua. Ngungu, file mu, loto maulalo, ustai, whai. Whiao iei. Ni ai. E uma le awa inga ma le whautuanga ma le lapta inga le ake pikopo i le isi aso. Ai kali mai le isi aso o ka okai. Kua no polo. Whawhelo e atu le whatasmai a vaasa i e rome. Ma loro se whamunui a vaasa. Ia. Whaftai a kapeneta. O le naua maua mai. Ia, ia le manatu o le atatu whilua i ma whitāpā ia i le nāso. Tūpoina. Ia i le lofa ma le anga le lei o le atua. Ia pe a whaola tia atu fo i sia mātou māla fongi ne o le aruaku i roko ai. Ia. Tūranga. Pe ia ona mādi ai manatu langona. O le wheo i whapea mai le whinangalo o Masa sa o le lei ma le tātou porkalame le nei mea o lo tupu mai si o tātou tunu. Ai mā losi pea le langolangoina o le awhianga i le sa whapito ma le fast. Wha mole lau sunga se i tā mai le pese lea sinapi longo vi. O le fia mai pea. E au alofa atua i le fast i Samoa ma le tātou porkalame. Ia. Ua le lei o le ata pena atu le pese vasa e tusa ona e talo sangaina. Ia. O langona na. Tu umai le tu whaaleanganga. Oki. Tua ili piola ma se matau i le atua. Le piola ma se matau i le atua. Ana matau i le atua. E usita ia. Po le alava pea an whai atu. Po le alava le mamafa o upo le tamā whaaleanganga. Fifi le mu le loto wha mau lalo i le vāma le atua. Mausitai. O le upu a mi pito silion o whaataua ina o le saunuanga le aki e pikopo. Sa le te tau na whaawō sa mua masaina. E se le māngai o lea. Sa le kakau. E whaawheo na whaawō le atunu e whai mai e whaamvai i le atua. Maraka lako whiai. Ava ai e i lato i a lato wata po o lato fua po o angi ni a lako me tusitu. O lea korka lako. Whakusa o mang whiai. Ioi. E whainga tā telele ona fō ua lea manu. Le tā rako. Whainga tā. E wia ngai ai a upenga fo inga fasi ai nao na po. Ai mate ane se ka lako. Se tā rako. Ua fia awhenka nga kai whona. Ai sea. Lea ngai le wha moe i se ma ai o na nifo. Pe o le aso na malos. Le e mua sa au le kama fo ile le e pe ia nga wha pengisingi mua lo kingo. A sau o tatou masani umayata ma feula mai le afi. O le whailonga o le manu whiai. Whailonga o le te Apollo. Ioi. Le nā, e matua lipia. E se le tau o le upu le nāna sa unua, iei la ke pipo. Sa le te tau
ona whaauo Samoa masaina. Aore ale mele o isole. Ore makwai wo mamaia. Ele se wo Samoa. Leanga to te la tangata ia ele fiafi. Fai mai le manato isi. E la ko ke lango inga le wakula o ko sai ngai Samoa. Ono tūlanga whapisinisi. Ia te auia. E monia. Ai ele uporanga ngana le atunu. E sao ai le ao. Leanga ua kape umai pisinisi ngai o kako kangaka ia saya. Fela o fai. O le si foi la mea. O le atunu ulea. O le ako piko i ko kelele le lalolangi. O le au tatou maua tala wana no foi tangata i lunga o le sami. Isa. E fai mai le tala o le lava ele. Ai le angala e le pūlea e le ini tofi wha le tangata lava ia pe o kako e o kako kofi o kako ele. Ona o le malo wha kominisi. E pūlea uma e le malo. Kai pe wha o le nea tunu. E wia lai na pūlea e le malo le lau ele. Ia lo ia lau mea le nea tunu New Zealand. A tunu mara marama ma le wha kirisiano. Tem Karasi. A o saingala. O ia le mana tonisi ai e sile le o lungo le sami. Ele sai kia i lungo le. Ele umianga palu e saingala Samoa e kere sainga Samoa. Ona vanilole o fai numero. Ia. Fefe ai se kele vave o le fai taua fai o tatu tangata pe a usu ngafa uma saingala i Samoa. Leanga o kako kangakai vai ngofia e misa le tu pao tamaita. E fa pe mai fo ia tamama le tina se wala nga o nga sa ngo fo mo le sainga le kele nga ku o winga nga o ka ku kanga o me sili nga wa ilo ku silo ngo ma le leilo ka ngo le tis ma tet o wala nga o nga sa ngo fo mo o vai nga na o tatu tangata o le ala le me tua ia e ko ele pule o le sainga ele o le ai o le sili na fale tonu. E nana whapea mai o nisi whina ngalo. E le leifo e le ku kaupisingisi. Ai awa aila e leisi tu o whainga pisinisi. O keu kupea sainga i kukongo whar kupea samu. Te ai. O le mafua awhanga wha ngā le whar pui pui o isi. Lai ka so inga ia isi ka mai ki mai le whar pui pui nga sosola. Ave kupea sainga. A le wheitai e fo ila ngai pangka. Ona o le wha moe le tupe le whai mai e kokongi ai a container le wafu mwhai wha kau le vai aso. E leo le kupenga fua la fo sainga. Kwa ke lea ngai kupe whiko sifuru mo koi ki a waru sifuru wafi. Le tupe le ngau ia muri nei a e le te ua i o tātou whale tupe. Le fo ila e liki mai i kua i a wha makalanga. Ia. E le aini la fonga. Ni la fonga tangata. Se le leila nai le tufa pisinisi. Ne le ku ambo ia la fonga fai au. Ai ka waso le va ai la kopa anga ia va tufa na nai tono le atu. Ia. Smailale. E se ka ko pesimu. Ia, vasa, ia usi mai la fa fonga o pesen nei na tal sangai. Ia e fia pea. Pe amaua oe I mea tinga Ono sa I pe ao I lolo to whaingata Ia mau manuia Ua tu mai I lunga Ia e fia pea E toi o sa mai lela Se aua e se wha vai vai
tau mawhai O lo soi fua pea le matai Tatu tisu lu whai ai Ia e fia pea E ahangi le a wha Ia e hilo atino E matafi mama Aua e te whewhe fua E te whaanono ai O le alele mea uma Ma le la e toi o so mai Se aua e te whaavai vai Ai whina pia tau mawhai O lo soi fua pea le matai Tatu te sulu whai ai Ia e fia pea I le vasa so O mea whaatinga atoa E o uma I ai tato Whaasanga tau I ai Ma ia e manu mahalo ai Mana tua pea lava O le la I toi o so mai Se aua e te whaavai vai Ai whina pea tau mawhai O lo soi fua pea le matai Tatu te sulu whai ai A whai ua maliu Se tasi e pele ia oe Se aua e te whaanoa noa ai Vai mai Yesu o lo o moe Tātou te wheo ti umalava Ai le o se muta anga O le o ti ua o se awala Eiloa I ai malo tātou kuluvanga Apupuni le la e ao E toi o so mai fo I tai ao Aua e te popo le ai O le la e toi o so mai Apupuni le la e ao E toi o so mai fo I tai ao Aua e te popo le ai O le la e toi o so mai Aua e te popo le ai O le la e toi o so mai O le ua sifunu ma le walu minute te ai nei le tulaiva. Whaafeiloa e te fo inisi o le atunu ua whaatisi mai. Papaloloa Mary Collins talo whalava maalo se fua manuia. Ia, whaafeitele lava le whaatisi mai. O lo ia le finangalo le whianga le suafa. O lo o whaasoa mai ai. O lo whaape mai la whianga ia pei. O le sona tāua tele ua maua ele loa loa o le atunu i le tūlanga o le whaapolkiki lea ua o ia ai Samoa i le nevai tau. O le tele o le atunu ua tōsina o lātou manatu e whataua le polkiki. Mana tua lava o le tele o taimi sa le anu tele i ai le tele o le atunu. Ai ua whaaftai tele i le neive singa whaapolkiki ua nau ai le atunu e whataua ma tā upa whaporkiki mwhainga mālo whaupwhai. A wā fōi sa ave esele wa ai ale tele o tātou tangata Samoa i nei ma tā upa porkiki. Ma sa le ai fōi se mana mana maanga o le atunu i lona whaingai o inga ma ona tā penanga. Ai mai se lava le tōsu tausanga o mawai atu. Sa nā o le whaatau pālota lava le mea sa whai o le vāinga whaupwhai e pei sa iai. Ai le ai se whaamana malama ma wha manino ma tā upu wha porkiki. E pei ona wha tino ina e le fast i le pālota lua whelusu tasi. Le lau a mata ai ona amana ia ma wha tā ua le porkiki e le tele o le atunu. Ma e manatu o le atu mauaile nau o le atunu i nei ma tā upu tā ua. Tātou tā lua
lupe o tae au i le vai asofou mo se tali mo Samoa ma lona tofi mai le atua i oi o te le faaseina le finagalo pei le anga a manatu ia i tae au o mawai ma lona tuanaʻi e peia i le amataga sa lotea na o matai e ui foʻi la ina ua suia tulafono ma ua amanaʻia le itupā o tamaitaʻi ia ma topulaga fou ia ai pei sa leʻi malamalama tele pe ona molimau mai ma faasoa mai le silafia o pei tauilili ai ua aogā tele lenei vesiga aogā le mea le ua tupu ai e tatau ai le aga a manatu a e fai a lau talalaga o tele i e naʻonaʻa ou tulau eleele i Australia ma New Zealand i taimi foi o mavai au tele masani tele i le soifuaga o latou tagata ma faatinoina o latou upufai faanamalo a o lenei atunuu e oo ai tupulaga talavou e malamalama uma i lo latou faavae ioi o le mea gae le mafai ai aga sooga e moʻi a i le palapalā foʻi o le polokiki o loi upufai o malo lenei atunuu ae afaga akua e faitioga a le lautelega o le atunuu e vaku ai ala o mea la e lau te silafia e le tusa ma le latou foi faavae ioi o le mataupu a o loo pisa soo pea o le a foʻi o le mataupu lona lua o le faavae o le atunuu nei le i mea tau aupega malosi ioi i se vai e uma loa le vaega muamua o le faavae lona lua loa o le aupega le anga o le nei malo na maua lona saʻolotoga i le pulufana e falanga ke ia e mafua foʻi ona tetee le faiga malo o le temukarasi agaʻi i le faatauina o laau malosi le aga e lē faauō ia e le fiafia iai tagata ia e ona le kampani ia ma falega osi laau malosi ine ia faafeiloaʻi atu foʻi nisi o le atunuu o faatasi mai e lisa usia uisa talofa lava e le gata i lea o Veni Levi talofa lava malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai ia o lenā ua uma na faafeiloaʻi papaloloa o loo mafuta mai pea ia fuarosa mo le au ma se alii silata fainu ia e faamolemole o manakuaʻi gegē fualau January gei mea ke kuu mai silata te leiloa peni coach po o a ia ko inga mea ke ia ae malia iai ia faamalamalama mai po a ia vaega Rocky faleali talofa lava ia e pei o tulaga na le sa talitalanoa atu ai moni lelei ai finagalo foʻi faalio pei e tatau ai so se tagata o lo tatou atunuu ona malamalama i lona faavae na o tautalagia le mea lenei pei ma le paia o le faafofogaaga a le atunuu e ala ona saga lē malamalama o tatou tagata matutua ia e tainane foʻi ia le lautelega o nisi foʻi o le tatou atunuu ona o le saga faapeletania pea o kakou paʻupaʻu ioi o le ase mea ua leaga ai lo tatou gagana ua lē fia kaukakala ai a mai foʻi ia tulaga o mea faalemālō e faaogā foʻi le gagana ese i le loto i fale o le atunuu e pei iai lesi vaega o te lagolagauina ai le finagalo o le alii le kou
whainga kanga ve ese wa umaronga kai misa pare mia ia. Le na whaatonu ina i le nai toi taimi a le paia inga tuai. Ia wha Samoa uma mea uma o wha masinonga ma nisi wha maunga i matanga ruenga malo. A va ia kufo ila i comments a ngaka ia e whina wina mea ia. La wha whea la a wha pia o le tau te nau ia malama o tātou tangata lai Samoa. E wha whea nga malama kaka lai Samoa pia wha ia e wha o ngaranga ngana ese. Wha o ngaranga ngana se. E lesa ngana Samoa. O la me ua kupu le kako nganga. Ua leanga. Ua lango ia ea ua mafua e o na tau te tala i ngana ese. A whainga kanga malama o tātou tangata i Samoa i mei e tutupu. Wa ese nga ngana le ua anga e tātou. Ioi. E tatele whaitio, e ia le taime te tawai. O na wha ngale ngana Peritania. Ai mōre kaimena ngai le maa ale o maka upo. Wha pere si au ngangu se lua whailoa i ma se pārangi e ngangu. Ai ave pere tātou ngana ina ia malama kakali Samoa. Ma fai mai le o le songa lango pe ka ngaka le Samoa o le HRPP ma le angoa. E le ma foi e sao le ia pe. Ma tango fie o le roadshow le nalu. Ale fa malama le le tātou lava ngana. Me ia tutupu tono loto i fale o le malo. Iau. E pe o lesi nā mea whainga tāi una liu alo mai ka ia whinangalo tātou tangata. E pe e lango e whinangalo pei. E ui ai nau dewa avatua lea manga o le mata upu. E pe o le tūlanga nai mafua e ona whainga tā ona malama ka ngaka. Ioi. O le sanga whenga ngui. Ang whawhelanga na peile whai kaifa me o le sanga lango. E mafua ona lango la e wha Samoa i tu le epa. Wha Samoa i le HRPP. Iang wha pia ia le ngai kako ele i sao i kamai. Kako o pia lango i kamai. Le mawari kako ka iri mas fukara. E ui fo ilai na ua a watu wha pena e le vaenga le wha tuatua i le tua Samoa watasi. A le lau te lenga o istangata i e fafo mai o le atunu ma ke e pūlenga ale fia pā le mia umi le i Samoa. Si alolofa. Ave wha Samoa kako mata upu i na ia malama mai o tātou tangata i Samoa. Wha pele si au ngangu se i lua whailoa ima. Se maoli po, se meauli po. Ia ngangu rea. Ele pese mone mana o leo tau sanga mai ia tameta ia papololo Mary College ia usi mai fafong. What a friend we have in Jesus. All our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer.
Belele tu loa I fea E maula vai le vai e peo upu o le muanga ngana Se ilunga e te moi lo fala Pe malulu e te moe ma fana fana Po o fea o le nei lalulangi E te au mauai e te mana tua lo atunu moni Se ilonga e te toi foi mai le lau ele na foa I mai e le atu e vai mo tofi Samoa Maupo po mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai maaula vai le vai Samoa Maupo po mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai maaula vai le vai E una maui atunu e se vava mamau I basa e te le Samoa e le ngalua tu oe Oe o la peni na tau tele O le tumaina tu umutu mai Le ala le au lo uata mai o te whawhetai O antu manai au wanga whaaloa loi so se te ngata Le ala le au lo mita mita Penina oe o le Pasifika Lo whaawai ia tu mau Lau wanga nuu ia uu mau Te whamavau Samoa Maupo po mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai maaula vai le vai Samoa Maupo po mai Ia paparoloa a tonu o le nawa whaamuriina fwori whinangalo tu sai o le pese I tālo sangai whaaftai ta punu tu sai fwori o le whinangalo pe o le whaalia ia moni le leia le anga o le tausanga len te atu nei wala lata I le tau wha iunga o le paia inga I ana whanutanga ia na sau noa I whaapea le ri le fialu ese marakofi parimia ia te aula o te langolangoina le tūlanga nena tonu alu tātou atanu le ise mea o le a whai ei fua se ngangana ese ngā luenga le malo le anga e le whaapea na o e o atu ni pālalangi e mana o mia ia mea ia e lei o kaku kanga kai ia o atu la o mai e o le tele o tangata e le malama lama I misi alanga ngana o whaamasinonga ia o isi ia upu whainga tā o le o tūlanga o ngā luenga ia e le ngata fo I le nā o whaamaumonga le whare mai a ka umai ngi se ngō se mai ia mangi ngongi fuala au le au a tau mawhai ia I lātou fo I o lo o ina le ngangana whaitanga po le ngangana mo I lātou e
e longo noa ma ngungu o tamu whai la tau e whatu lama ni tanga mo upu wha Samoa e na i whaisenga ngana whaitanga wha Samoa wai pei fōringa mai o la tau wha ngā ina le ngana whaitanga a Australia o le matua i tā ua o lea tau wha fo i wae ia i la tau fo i o loo a o ina ia alo fo i mwhanau e tanane fo i pai o lea tunu e le o mawhai o na tau te tala i upu ma te tala o la tau laulo whaiva e ngangana mai ai matua i tā ua o lea maenga ia ai e pe o se vai inga le na le sa afir fai o marana por kalami o tātou tala noa tele i tūlanga i o le maa ale o mata upo o le tātou whainga malo ai o le si le vaenga i mafuai o na le malamalama o tātou tangata lai sa mo i le mele tupu ia e whawhatai ia i le whatutua i le tua sa mo o tasi ma le lātou e whapea fo i le ngā luenga whai i le SSIG Klopol le fionga iau nasa iuni ma le lātou VEU le ana na whaatino fo i nisi o tausanga o mawai na ki liva lava le lātou le sona na ave i le tātou ngangana ia tūlanga mātango whiele na ai a ese la le vaenga le ta amilo ai fio anga ave le ngana sa mo ai au mai la i pia il fam sinonga ma tele o matanga duenga ai mai mea ia e makua solo a koa le vai o risiko inga mo risilo maku na a pena ile o salangona fa felo ia tu le ngang fa lo ile fa tsima o fitalainga ia fia ui vi tawa to lima ia ma lo nga lu le ne ia so fa ftai o le fo tato felo o le nai manuia e fa pe fo io no fa talo fa ma fa felo ia tu fa tsima o le champagne fitalainga ia fa to e pe le falling a mai le sa unoanga fo ia songa ia tu sa mau ia fo ia o tau ia se swing on COVID se furu malaiva ia i la to i Brisbane ia masano tau fo se malanga i lau sunga le champagne New Zealand ia wale lei me sili fa aftai o le nai manuia ia fa pe fo ia no fa fe lo ia tu ia mo ni se lua talo fa lava ma lo so fo manuia fa pe fo il sunga ia mau Filippo talo fa ma lo fa aftai fale tanu masa alai faiva ma lo lava so fo manuia fale fa aftai te punu tu sai fo le finangalo pe ona fa alia ia o lo toe a maile so swani fo ia peita wili sa toe vala wina o le malo le lua fesul tolu anga lua fesul fitu fa te usanga e fa tino se au nanga sa mo mie le official so fo malaluina MOH and NHS ai ua te i lo watu wa tele ina whapalangi le tusinga o li poti a fo mai ma le tele o la uwhainga luenga le whani mai sa au tu te e ai le mta upu lea ai tusi wha sa moa uma o li poti whaitalia lama le tangata ia ma whapalangi talo sia ia ua ulu le tele o au whautuanga a nga i vaenga lea o wae le te tau lava o na whai lea mea i Samoa malo whaftai i oi moni le lei a le saunoanga pei o se tūna e whanonoa ai a wā a manatu i le le malama le ta ua mai na iu tātou tangata i Samoa ia e o fo ila i le whaamai o lo tātou tunu le pe fōringa mai le i lewa o na whaaliwina le ngangana Samoa a ua le vanga whaapalangi mai ia o le tele foi o nai whai pule i
paia inga umawai ai au to va ai de fono ia leni lei ato to na tapena le soifua a o ina le poto salalau tu sa nisi a fai pule sa ye na ona po o le va fea ro ia i le va i tu malo ma fio anga ia ai fa ftai o le ua a se manatu fa sa mo lo tatu fa vai ia ai fa ftai mo le finangalo pei ia le ala o tatu mautino ia le ai fa maunia mai nisi foi o tamali o le tatu por kalame ia na yo tamai bainga o lo tau mo fai tu nei o le sa nga luel tatu le fionga ia pei ia ile ofisa o se fo maluluina ia au tulanga la le ole na ia o le fa pe mai Nicola u man sa mo lu sumatasi Maureen All Blacks fa sumalvadu o lona winga sta longa lona lua le ia a fua iai o lo le leia le tapenanga o New Zealand o faisi lewa ona la kapi le ne tausanga io a mata mai ai le a matanga e wila fo ina ta alo na isi i ta mo le tatou au i la to fai kalapu ia e pe o lo ilonga mai la ko kaminsanga o le covitis furui ba ia ai e ui ai na malolo na e se tatou au ia o le ta'aloga muamua tolesefulu ma ona tupu le sefulu ai ia faafetai i lenei ta'aloga o lau ua fa'apopo le sefulu kasi ai ia ae o le mesili a pe malolo a ua i ai sa latou tapenaga mo ta'aloga faitaulia ia e mese la le ta'aloga na e aloalo ma mamafa i o latou manatu o le ta'aloga matonga ia faafetai neko tu sai o le vaenga ma nei o le whaamanatu mai le tāua tele o le whaangaina o le tātou ngangana mo o tātou tangata i Samoa io e whaafetai tapunu e tāua tele le tūlanga lea le anga e to tele a le au le mana malama fo i le ngangana o lo e leo sei tu e whaitio ai o le vaenga e te tāua on ta pena i ai ia tūlanga o lo ori o li mai i le isi whainga maro lea. Tau na wha mawhai o lato whinangalo lea tūlanga. Ina ia maua se mano, a mese al tato wha mai. O lo iai fo a nisi tangata o tato atunu, a mese o matai. Le maa kau ke maa fuka i ngai mai ngisi makai o lea kongu. Nga makua i whai kio mai ai le nei au au nanga. E wha pēr, po le ale mātou whi au e tala noa ina ai le wha mai o le o lai e o lato manatu na o ea wa sao whangai tu tonu o le mauta whono a le atunu e lo kea ma mala malama i mene o wha mai te le lopo whea mai i le mala malama ma le ata mai i le matai o le atunu ia e te tau ana manino le lei o tātou tangata mea ia o lo whapea mai papalolo ua moni mwha mao ni lau fitalenga Brothers of Wine ia le lei ia me se ale nei taimi le maa ale o mata au polo tātou atunu ia ka whai kaua kui kaumele se ia avi o whapea wui kalo whai po la whapea i o na malama o tātou tangata lai Samoa ia na o se tua laloa se fau tua tonu fo e pa o papa il fa fonga mai ia ai ona o fainga down ona fo ia le fa fita uli maranga se ngase o fai o tatu malo le nei vai tau ia ona tatu manino ai lea mo leva ona fea ngai pito tasi o tatu o tunu a vaku me i fafo e tau wha malam e watu le ngangana ese o la le me o la ua na fesili
tangata ia whena nui ma la tu comments e whai whaali mai i articles ia e post e whailunga o Facebook. O nale me wa tupu le tātou ngangana. Wa nā mō sua. Pa wa tau manongi foi lea. Pe fue ni lango, wa lango ia le tātou ngangana o whapea ai. Ia, e pula le tamara lo matua ia. E langa si kaili. Ai manatu la le tamara lo matua e mawe te alti ngā lo na ulu ono le au mana malama o kakalai Samoa. Ia. E le ila e le pleiminga la matua ia tangata lai Samoa. Ioi. Ia na matua ile whawhautuanga whapena. Se tua lalo. Leanga a mou lo le tātou ngangana. E pe on tau mawhaile sa awhia whai o e whangwhangu atu pea. E mauloa. Mo le kaunko e skako akungu. Le isi a whano noanga le tātou ngangana le ia. O le ngangana le ilungo o Facebook. Ia. E pe au na o tautalai nisi taimi o le tātou o le porkalami. O si pela afa foi. Ia. E pe o te mana tuaina na ia le taimi no tau mawhai whaaleuina ia. Ia le leo le waueli mar konsani. Pe o le upule na o le whaafetai. O le wha, ti, ma le wai. E le se upu whapena. Ai a whapea voi la o le manatu o le tangata le ua whae mailanga ko mengi o le whaafetai le upu le o le wha, ti, wai. E le aila e le o sao ha le whaaleonga. Leanga a si pela le wha. Pe a si pela na le matai tusi o le wha. Na o le wha a. Wha. Ia a tuulo iai malesi wha le wha pi whatasi. O le wha fe tai. Ia pe wha fe ti. Ia pe tai. Le se upa pena wha Samoa. Ona varwal sia o finangalo. Ia ila tauna. Ia ka vaia kula ia ka o kangaka e saule ngangana lina. Ona mo kai makukua o kangaka. Ioi. A fai pea. O lona winga. E au ai na tawhea na tātou ngangana. O isi foi tangata na soi fua mai lo tātou atunu. Ua whaperkangia. Ia. Le pia ato e tau te tala mai le wha Samoa. Ua ese ale mea ua iai. E ni siau kamare mau ki ngā rurua ngele le kio. Pai mai seo ki whawhekai au i o le au nanga le siu whonga le tai afo. Alan mau kupu. A me utu e wha manatu mai tau lau wha Samoa. Au. E sa e arkara koe ingo e talo whai ata inoi. Alan mea kupu nang wha Samoa. Pona ale umi ka pe nanu ia pe a pe ese le tulangi o sona ainga. Na mela ngalo e fuala le fasama. Ia ele iolane i se no fuanga lata mai le taulanga e ono le mafai le tapenanga o le ngana fasama oiti. Tau le ta ua le fioanga. Pifa penale manatu ma le mātau atu iai nisi o tangata mātutua o lo tātua atunu. Pi wa vele no nofo ese mai ma lo tātua atunu. Ma me wa kau kakala mai le tātua ngangana wa ese a. Ui ka fio lai. Ia o le fesili tele le nā. Fa malulua tu foi pea pa o papala o whafonga mai. A le fesili o le anime o tupu le tātua ngangana. Wa nā mōsua. Kau mangongi walango ia. Ia. Pakula siska ko pesele tutulia ilango pe afe utau mandong.
le popole petelo zo bye bye. Le ai masensi. E nati falo ina la univai. Tu mau peta hua, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Oh, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. I say ole nei fefe ua elangona. Bongi sai ola uba ai ilo ujengata. Tu mau peta hua te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Oh, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Fia falongo le pa o me lo fatu sola le fefele me se mata u pesanga ta u pe yo lupe lungo vanu pasa mo mai o finga ta sunga ngangu ai ika ngamu pe yo ma po fongo stanga te falongo langu ai le ai olo olo fa ma potane nga ya u ke muso ma mulu au ka fala pa pa ke fusilo wi manga ba mai maulo fusi pa u solo lo mata le piccolo mi chiafu e lei lo e sei si na wa e lei lo e wo na wa Oh, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. O tinga. O te amo ese umale mama fa. O te loina. Le ma fatia ma tu itinga. Mau peta ua te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Oh, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Oh, te o tu mai. Falungo mai le tata lo fatu. Sunga le kau poe ya Sam Su Chung ya na dana fa fi fianga le nana momoli atu wala tu fa anga o le tu la malta tu temi te fitu minuto na ta le o le tu la se fulu ya e fa fe lo fo inisio le tu no ma fta mai le nei temi fa manu sa de vita no fa lava fa pe fo ona tu fa fe lo ya tu ya silata after tela sila tau le wa tau vala mai lo suafa ia ono le finanga pe ona au mai ia tano fai ono fatele atu i ia fualilia lunga tu lai titi fa mole ia ena ia mo levana vala ma tamai ta ia fualilia ia ai fa ftai o lewa feiloai ia e ui aina le feiloai i la litino ia al mesilo lewa ma futa atu ia i le ma ua mai fo o le au nanga le nei fale walesi ai fa ftai tele asilata fainu ya mo le ato lo faanga mo falia ma auto mai na ya o lo fa pe mai ya e ta ua le si tu le na fa manatu mo ye fia ui mi ta to lima o no ranga ngana
mataulia e pe o le tu le tau a mai e fiaui. Ina ua wha mutaina e le atua le loto wha maua lungo ni marota ma le ola upapelu le na tau whau. Na wha ese lo leo ngangana. Ma tango fiela na vaenga le pe o na wha manatu mai e fiaui. Na ngangana ia Samoa, te tau au na ngangana iso Samoa. Ia. Whaftai fiau e tusai o le vaenga. O lo whapea mai whata to. I lona fwoi fina ngalo. E ele por kalamea nei ta maiti, nei ta mali, o muripola mamatiu, o le ani uesi leo wa amata, ma e maneia le mamanuina, o le au te lenga ma le ato atoanga, ina ia malama sa mo e tu manga, ma le fisota inga, ma whainga wha mai o pūlenga, ma upu whaia sa moa. O le whawhita auli o le whaonga ina, o le ngangana sa moa, ma le whaperitania, pe a tala whea ngai mana onga, o e whaonga ngangana, ai ua le tū mau i le tā ua ngangana, ia whai ma vaenga e whaeilo ai, le whaasino manga, ma le mauli o le Samoa. Ia, mana ia, io e, whaisi le vole, e pau ale le vaenga fo i e whaanua noa ai whataile. Ona pewa, e le upule nae, na o whaiti o ina e le porkala mea lau vaenga. O le wha ese ina o le upu ngafa. Ia, le angala le o maua e matiu ma muripola. Po o aina wha ese ina. O te langona le o se mea moni. Ai asa ili lau vaenga le te mina wha tūlai mai le whare ulo whatua i upu. Ona o le tau mawhai e sueni upu Samoa e wha Samoa ina ai upu pālangi ma upu whaperitania peol. Peo na iela tu upu leo le teknolosi i le technology. Ia peo o inai te tau na maua mai se la tu manamana maanga i le whaonga ina o le upu le. Peo la tu vai ina i le ngafa ma le nafa. Ia. Io e peo a vele sa i linga nama whapea mai nisi i atama mai. Se va ai i langi soi fua o le upu. Nei e tutusa langi soi fua i le whaonga ina o le ngafa i le isi tu, ma le ngafa i le isi tu. Mea tasi. E le whapea a ese pe tolu ni tu e anga waa i le ngafa. Ona ese ai leo wha leonga. Ona nu ai leo le isi. E pe ona i vaenga na e tāua ia tūlanga na. E fo inisi ala ngā upu e moni a o lo whapea mai e tāwhi ese lea tunu. Ia. Ai pe o nai tā maua ia mea i lātou ina le papa o ngala. Ia lātou whai research nai whai. Ai sa masani ona au ai seminar o le ngangana malanga nuu. Au te le sau nei. Le upta ua na o maua mai seminana. Pine wha mau, langi soi fua, e maua mai se upu, ave il tal tonu. Io e. Olona winga, a liu sesi upu, manisi manatu. E sili aloka kalangoa a whapeo le ale mena tupu mai, ia tuloua, fata ia, le pa ia wheo le awhioanga i mangiangi. A whapeo le ase se tala o le vavauna tupu mai mangiangi. E sili pia o fesili tonu o tua ia oi fata. Leanga o loa whioanga lea. O na o tari tonu lea. I le mau le nae a mai le whio. Ia. Pi whapena se manatu. Ai whaftai mo le vaenga. Ia. Nisi whai wale maua. E sa matu tau mawhai atu. Ia lo tau whatasi mai e whawheloa i atua i le nganga whaaloalo. Pira le mau leu manga talo falava ma lo se fo manuia ia e fa pe mai Nicola u fa malu la tu la skoil ta longa ele faia okay ia rona winga o le nata u mate mai la skoa al ka longa ia fa faile a fa sorry em kwa fa ma ka fo senix ia wale lei la fa pena na fai tal si ia e tau ia lo fa moi
pele fua papa ia malo so fua manuia o le o tātou nei le tūla se fulu ia to se fulu ma le tasi to se fulu foi e tātou minute o lo toi no se merfa fonga ka ko pesel neo la taina Nasa tu fa fonga mai fa fianga matango fia le fianga ya sabea ma fa tu ya Maria ia malela foi pese la wilo le na le penina o tia fau ia ile ni vaenga o tato maftanga malela la fanga ile ni po e le mana tu ua savaria fo i taulo to inga o le aso i tu la nga lu e fo i ma le fianga ia i manga luenga inisio atunu e pe Australia, New Zealand. E me se fo tatu atunu msalo o fo i tangata yo la tonga luenga. A yo la tu ainga i fenga i mga luenga. Ia ai
o le ua 5 minuti te else fulu i le nei i tūlangi o California o lo mātou ngā lulu e atuai. Ia e whamalo, whaaftai le ngā lulu e whaaftai le tau asa i whaiva whoi o le nei aso. Ia mese o tūlanga whoi o le tātou maaftanga ma o lo whape mai le whenangalo vitao to lima. Sa o ai lea o le isi lo matua ua lewa nei New Zealand. Ai toi whoi sa moa le ainga o le lo matua. Alu loa le lo matua le toi ina. Ai lau mai ta amu ma whai ai e leni. Ai o so mai lana tala ua whalongo atu le lo mat o le to nai. Whape mai le lo matua. Ua liva aso e le to ai se kamiu. Ia. Malo. Ia pi o le nai le i umana e a mai le tala a vitawa. Yang o le nai e sau na o le ta amu ma le kamiu. Ia e le sau le fai ai kau ipu. Ia, ui o lea, ia e malo whaaftai, se wha ua mai sisi kausanga. Ia. Ia se lo matua i nai le whare vai maunga. Le fio anga o si lo matua. Ia le manatu, ia o lea, io e, ia, whaaftai pei, moni le leia, o le peia o le winga masani o le nei au aunanga, ma le tātou perkalami o le saafia le whai oa. Watu lava whautuanga o a fōni mata upu e whewhaasoa ai ma e iu tō whinangalo. E are manatu o le ale ngata i nei ai tātou. Ia e tātou whanau tele atu. Ia ona ia i leo se ai o le tātou talanoanga. Leanga e manu ale ta vae i ona fulu. Whapena tātou Samoa ia tātou tū ma tātou wanganu. O nga ngana foila. E pia ona amata mai na whaalia foila whinangalo whatalinga ia whiaui. Nga ngana lava ia na fōa i fua mai e lea tua mo i tātou. E moni ana whawhatu e o tātou tua. Ia, ai o mea o tātou tofi o mea lofa na fōa i fua mai e lea tua. Le lau a vea mo o tātou tofi. O tātou vale tu li maina la, tau li maina i le nei vai tau o le soifuanga. Ia, e ui lava fo i na whapea mai whinangalo fo i nisi o le ngangana wha sio tan le. Ia ka ilo i kakeri a vele maka upo le sio tan pe leanga e pe e le o leta sia e wha o ngai le tātou ngangana e wha o ngai le sio tan. E se aia e tu singa fo i o matai tu si. E ui aingo kale a vele mata au pui laso. Ia e no tawa ai i matai tusi fo i o lea fo i tu ai ngangana. Ai a lua i la le sio tane ai o le taimi i lisi taimi ua le i lua la spela le upu. Ia ona mama i ua lo lea mama i taloa la tātou anganu i tūlanga tau sa ili. E whafte tele lava i lau fionga le suafa. Tu sai o le mea mai le e o la wha o ngā whautuanga fo i a tapau ua le whai ki whinga langa e le se anga nuu whai ti whinga e le ni tofi mani mea lofa tu fua mai le atua e anga i eini winga whapea ai whaftai e whailoa im whatalo whatu ia pele o lo whatasi me pea e ne ngatai lea a pohine a rona talo falava pepe le sifi malo ia salo ai fatoa e manava mai e whainka ngape u kai sfuru lima i tūlana te ngalue ia pepe ia malo ngalue e vaia io e a sisi ngau de failele ai le malo silele io e le manatu le a tātou pese muli lea ia on matuleo sa matu tala tātou ki tau mawai.
tātou tō ai mai taunu mai le mutaanga whai o le tātou mawhitanga ma por kalame le nipo ia ona iere on mana tō le apo le tātou po i nei le ma le titi le nganga whawhitai ia ma wha tu maula loina i o mātou manatu le whawhitai atu ona o le tātou mawhitanga whai ma le langolanga mai le tātou por kalame le ni fiafi o le toi le nganga whawhitai e le mafuta mai o le pai o le atunu e tena ni wha o lau tō whita mai ia wha maruru atu a whai ua pao papa i lau tō wha whanganga se vale ale nei au nanga ia matum vai malu i o tō whenangalo ia mawaiso mātou maanga longa ia o le nei pō ia o le whai se malo longa lai titi pēa i se tōru 10 minute ia ona toi so atu ai lea o le ula i le au nanga le nei wharuarese o le siufonga le tae fau o le au tō whengai ai ma le sunga le whai au ia whangalilo Samuelu alo popo tua vau matawheo ia i le toi whaawawino le tau tua le siufonga le tae fau mo le nei asu ma le nei pō ia o le nei taimi ia o au tō una ne o sue foina ia whatasi ai ma fianga fo e le fatonu le o lo tai soa sunga la o ia tu le pa soa fa te soa ma te fatu fa soi fuat samu soi foia e manu e tele le weekend